တရားအခြေမြောက်ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်စီးပူးဖြစ်ခြင်းမှာပဲ Baru kemarin ya beberapa hari lalu ada undangan dari pengurus di Wihara Dhammadayada yang memohon kepada Bante untuk memberikan ceramah Dhamma malam hari ini yang diterjemahin oleh Bante selaku penerjemah. Hari ini Bante akan memberikan hadiah Dhamma ya. ဟိုစဉ်ဟောဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ထားတဲ့အကျမ်းကတော့တန်ရုပ်၃ကျမ်းရှိတဲ့နက်ကပထမအုပ်မှာလာရှိသောတဂါထာဝကတန်ရုပ်ပါဠိတော်အာလဝကသုတ်တံကိုဟောဖို့အတွက်ရွေးချယ်စိတ်ကူးထားပါတယ် Jadi di ceramah malam hari ini saya mengambil satu sutta yaitu namanya ada Alawaka Sutta yang bisa kita temukan di kitab Samyutta Nikaya. Di antara kitab Samyutta Nikaya ini kitab yang pertama ya, Sagatthawagga namanya. အကြောင်းအရာကိုအချုပ်အနေနဲ့မှတ်မိလေအောင်ဦးဇင်းခေါင်းစဉ်ပေးထားခြင်းကတော့စိုးရိမ်ကင်းစွာအားကိုးရာလို့ခေါင်းစဉ်ပေးထားခြင်းပါတယ်စိုးရိမ်ကင်းစွာအားကိုးရာ Jadi ceramah malam hari ini Bante ingin memberikan judul yaitu judulnya adalah tempat yang terbebas dari semua kecemasan, kekhawatiran dan juga sebuah perlindungan atau kayak apa ya? Tempat bersandar gitu ya. Jadi tempat bersandar juga merupakan tempat yang terbebas dari segenap kekhawatiran. ဒီသုတ်တံထဲမှာအာလဝကဘလူကမေးထားတဲ့မေခွန်းပေါ့နော်အခြေအနေနဲ့ကတော့မေခွန်း၄ချိန်ဟောထားတယ်ပေါ့မေခွန်း၄ချိန်မေးလျှောက်ထားတယ်၄ချိန်ဟောလျှောက်ထားတဲ့ထဲမှာအချက်အနေနဲ့ခွဲစိတ်လိုက်ရင်တော့စုစုပေါင်းမေခွန်းပေါင်း73ချက်ရှိပါတယ်အဲ့ဒီ73ချက်ထဲကမှဦးဇင်းနောက်ဆုံးတစ်ချက်ကိုဟောဖို့အတွက်စိတ်ကူးထားပါတယ် Jadi di Alawaka Sutta ini sesungguhnya perihal Alawaka bertanya pertanyaan kepada Buddha. Kalau di total itu ada 13 pertanyaan, tetapi di sutta tersebut Alawaka di antara 13 itu dibagi menjadi 4 kali bertanya gitu. Nah, saya hari ini ingin hanya menjelaskan pertanyaan yang terakhir yaitu yang ke-13. ဒီသုတ်တံကိုကြောင်းရာကိုမဟောသေးခင်ပေါ့နော်ဒီသုတ်တံဖြစ်ပေါ်လာခြင်းရဲ့အကြောင်းအရာကိုဦးဇင်းနည်းငယ်လိုရာကိုကျဉ်းချုပ်အနေနဲ့ပြောချင်နေပါတယ် Jadi di awal saya ingin menjelaskan kenapa atau saya ingin menjelaskan latar belakang dari munculnya sutta ini. အပြည့်စုံအနေနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဒီသုတ်တံဖြစ်ပေါ်လာဖို့ရန်အကြောင်းနိဒန်းပေါ့နော်နိဒန်းခြေတာနဲ့ပဲတစ်ချိန်ကုန်သွားနိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့သုတ်တံဖြစ်ပေါ်လာခြင်းရဲ့အကြောင်းအရာအချုပ်ကိုတော့ဦးဇင်းပြောပါဦးမယ်နော် Jadi sesungguhnya kalau mau dijelaskan tentang secara menyeluruh ya, secara detail latar belakang cerita munculnya Alawaka Sutta ini itu hari ini akan habis waktu. Jadi saya hanya akan membuat kesimpulan saja. ဟာလာကသုတ်တံဖြစ်ပေါ်လာရာကတော့ဒီသုတ်တံကိုဟောတဲ့နေရာကတော့အာလဝီပြည်ပေါ့အာလဝီပြည်ကိုဟောတယ်တရင်သုံးတော်မူစဉ်ခါကတော့မြတ်စွာဘုရားရှင်တာဝတိပြည်မွန်ဇေတဝန်ကျောင်းတော်မှာတရင်သုံးနေတော်မူခိုက်ပါပဲ Jadi peristiwa ini atau sutta ini dibabarkan Buddha di negara Alawi katanya. Ya pada saat itu sesungguhnya Buddha sedang berdiam di Wihara Jetavana di negara Savatthi.
ကျွတ်ထိုက်သောပုဂ္ဂိုလ်ကိုမြင်လို့မလို့ဘုရားရှင်ကတာဝတိပြည်မှာနေရင်းကနေစေအဲ့အာလဝီပြည်ကိုကြွပြီးတော့ဟောတော်မူခြင်းပါပဲနော် Jadi dikarenakan Sang Buddha melihat potensi ya bahwa ada makhluk yang bisa terbebas dari samsara, oleh sebab itu Buddha melakukan perjalanan dari Sawadhi, negara Sawadhi ke negara Alawi. ဒီတုတ်တံဖြစ်ပေါ်လာခြင်းအကြောင်းဒီတုတ်တံကိုဥစွာတို့ကျုံနေတဲ့မှတ်ထားဖို့ကတော့တုတ်တံမြေကလည်းအာလဝီအာလဝကတုတ်တံပေါ့ဒီတုတ်တံရဲ့ဇက်ကောင်ကတော့အာလဝကဘလူးလေးဟုတ်တယ်အာလဝကသတို့သားလေးဟုတ်တယ်ပေါ့နော်အာလဝကကြီးပဲပြည်ကအာလဝပြည်တုတ်တံနာမည်ကအာလဝကတုတ်တံဘလူးရဲ့အမည်ကလည်းအာလဝကဘလူးတရားထူးရသွားတာကအာလဝကဘလူးနဲ့အာလဝကသတို့သားပေါ့ဒီအာလဝီပြည်ကိုအုပ်ချုပ်နေတာကအာလဝကမင်းမဲ့သူကလည်း Jadi kalau berdasarkan nama sutanya, ya namanya Alawaka Sutta, tapi sesungguhnya nama Alawaka ini ternyata merupakan nama dari banyak orang yang terlibat di dalam sutta ini. Oke, jadi Alawaka sesungguhnya adalah pertama itu nama raja yang memimpin negara Alawi ini juga disebut sebagai Alawaka. Nah, tapi waktu Buddha menjelaskan Dhamma ini atau sedang menjawab pertanyaannya yaitu dari Alawaka Yaka, jadi seorang Yaka ya, nah, namanya juga Alawaka. Nah nanti yang akan mendapatkan manfaat dari Dhamma ini juga si Yaka Alawaka ini bersamaan dengan satu umat awam ya, satu lelaki yang juga namanya Alawaka gitu. ဒီအာလဝီပြည်ကိုအုပ်ချုပ်နေသောအာလဝကမင်းပေါ့နော်ဒီမင်းကသူက9ရက်တစ်ချိန်နဲ့9ရက်တစ်ချိန်တောကစားထွက်တယ်နေစုံနေဖျားရဲ့ခြေနေကိုလည်းပဲတိုင်းပြည်ရဲ့ခြေနေနေစုံနေဖျားရဲ့ခြေနေကိုလည်းသိရအောင်9ရက်တစ်ချိန်တောကစားထွက်တယ်တောကစားထွက်တော့ဒီနေ့သောအချိန်ခါမှာတစ်ပတ်သောအချိန်ခါမှာပေါ့သမင်ကိုတွေ့တယ် Jadi waktu kita membicarakan soal Raja Alawaka yang memerintah negara Alawi, raja ini memiliki kebiasaan yaitu setiap 7 hari itu melakukan perjalanan keluar dari istananya. Nah, kadang-kadang itu untuk mengawasi ya negaranya, ya, kondisi kota dan lain sebagainya. Tapi kadang juga keluar untuk berburu. Jadi satu hari waktu keluar sedang berburu itu bertemu seekor rusa. သိထားတဲ့အတိုင်းပဲရှင်ဘရင်ဆိုတော့တခြားသောပုဂ္ဂိုလ်တွေတောသားခရီးသွားနဲ့မတူဘူးပေါ့နော်နောက်တော်ဘာဖြစ်မူးမတ်ပေါင်းတွေချွေရန်ချမ်းရန်တွေများစွာနဲ့ပေါ့ Jadi seperti biasa kebiasaan dari para raja ya. Jadi raja-raja itu kalau keluar tidak sendirian, tentunya diikuti oleh banyak bodyguardnya ya. Terus juga dayang-dayang juga pada ikut semua keluar. ချွေရန်မူးမတ်ပေါင်းနဲ့တောကစားထွက်လေတဲ့အခါမှာတမန်တွေ့တဲ့အခါမှာပေါ့အားလုံးကိုသူကမိန်ပေးတယ်တဲ့ဒီတမန်ကိုမလွတ်စေနဲ့ပေါ့ဒီတမန်ထွက်ပြေးသွားသောသူရဲ့နေရာဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တာဝန်ပဲတဲ့ဒီလိုသတ်မှတ်ချက်ပေးထားတယ်ပေါ့အဓိကကတော့မလွတ်ရအောင်ပေါ့နော်ကိုနန်းကလာခဲ့ရင်ကိုမလွတ်ရအောင်မလွတ်စတန်ဖမ်းခိုင်းမှုအတွက်ကိုမိန်ပေးခြင်းပါပဲ Jadi waktu raja beserta dengan para pengikutnya itu bertemu dengan seekor rusa, waktu itu raja bilang ke semua pengikutnya bahwa intinya adalah supaya rusa ini enggak boleh lolos nih, harus kedapatan, ditangkap ya. ဒီလိုမိန်ပေးရင်းနဲ့တမန်ကသူ့နေရာကထွက်ပြေးရောတယ်နော်ထွက်ပြေးတော့သူရာဇမန်နဲ့ပေါ့ရာဇမန်နဲ့ငါနန်းကထွက်သွားရင်တော့ငါပြောထားတဲ့စကားတိုင်းပဲငါတာဝန်ပဲငါရအောင်တော့လိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့ဘယ်သူမှမခေါ်ပဲအာကျုံးမန်တဲ့တယောက်တည်းလိုက်တယ်ပေါ့
Jadi situasinya adalah si rusa ini keluar dari sarangnya gitu ya. Nah sekarang sudah ketemu sama raja. Raja itu dia ada egonya ya. Egonya dia berpikir bahwa kalau dia udah keluar dari sarangnya itu adalah tugas saya untuk menangkap dia. Jadi saya harus dapat ini. အဲ့ဒါလိုလိုက်တော့သားကောင်လည်းအချိန်နှဲငယ်ကြာတော့နှဲငယ်ပြေးတော့ပြေးနေလွတ်မလွတ်ဘူးတဲ့မိသွားတယ်ပေါ့နော်မိသွားတဲ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့စိတ်ကူးထဲမှာတော့ဒီသားကောင်ကိုတတ်လို့သောဆန္ဒတော့မရှိဘူးတဲ့တတ်လို့သောဆန္ဒမရှိတော့လည်းပဲတက်တဲ့တက်ကာယဖြစ်အောင်ပေါ့ဘေးကမူးမတ်တွေကပြောမယ်သူကဒီသားကောင်ကိုမိခဲ့တယ်တွေ့ခဲ့တယ်ဆိုရင်ပါဇက်ပြောနေဆိုရင်တက်တဲ့တက်ကာယမရှိတော့မယုံကြည်နိုင်ဘူး ဘေးကပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမူးမပေါင်းတွေကိုပြန်ပြောမယ်ဆိုရင်ဒီသားကောင်ကိုသူ့တာဝန်ကြည့်အောင်သူလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုပြီးတော့ဒီသားကောင်ကိုလိုမရှိတော့လဲသူတတ်ပြီးတော့ထမ်းယူလာခဲ့တယ်တဲ့နော် Jadi waktu si raja berpikir demikian ya, sebetulnya raja itu ndak ada keinginan untuk membunuh si rusa ini, ndak ada. Tapi waktu dia bilang bahwa ini merupakan kayak tanggung jawab kita gitu ya untuk akhirnya menangkap rusa ini. Nah, para pengikutnya itu berpikiran bahwa ini habis tangkap ya dibunuh gitu sih. အဲ့ဒါလိုသားကောင်လိုက်ပြန်လိုက်လာတော့နေရာကလည်းမူးမတ်တွေရှိတဲ့နေရာနဲ့ခက်လန့်လန့်ဖြစ်နေပြီသားကောင်ပြန်လာပြီပြန်လာရင်သားကောင်ထမ်းပြန်လာပြီပြန်လာတော့တနေရာမှာနေကပူပူနဲ့ပေါ့လေတစ်ပင်ရိတ်ကောင်းတာနဲ့တစ်ပင်ရင်းကိုအဲဒီအာလာဝကဘလူးစိုးအုပ်နေတဲ့တစ်ပင်ကိုပေါ့တစ်ပင်ရိတ်မှာသွားခိုတယ်တဲ့သွားခိုတော့အာလာဝကဘလူးနဲ့တွေ့ပြီအာလာဝကဘလူးကသူဒီပင်နားကိုကတ်လာတော့သူမှန်ရင်သူကစားခွင့်ရထားတယ်အခွင့်အလမ်းရထားတယ်ပေါ့ Jadi waktu berusaha untuk mendapatkan tes berusaha untuk menangkap rusa tersebut ya, rusa itu lari-lari sampai akhirnya masuk ke bawah pohon ya, jadi dia seperti beristirahat gitu ya, dia beristirahat di bawah pohon alawaka ini. Jadi pohon ini katanya dikuasai ya. Ini merupakan daerah otoritas dari seorang yaka yang namanya Alawaka Yaka. Nah, jadi kalau misalnya ada makhluk gitu ya yang masuk ke dalam teritorinya itu atau ke bawah pohon yang dikuasai oleh dia, maka kayak sebuah kesepakatan gitu ya bahwa itu boleh dimakan sama dia. Jadi kalau belum masuk daerah teritori dia nggak boleh sentuh, tapi kalau udah masuk boleh makan. Nah, si raja waktu mengejar si rusa juga jadi ikut masuk ke dalam situ. စားခွင့်ရတော့စားရမယ်ဆိုတော့ဒီဘယင်ကသူ့ကိုမစားဖို့တဲ့တောင်းပန်နေတဲ့သူ့ကိုမစားဖို့တဲ့တောင်းပန်တော့ရှင်ဘယင်ဟိုအလဝကဘလူးကမင်းကိုတင့်ကိုမစားရင်ကျုပ်စားလို့နောက်တော့အခါမှာစားရမှာမဟုတ်ဘူးတင့်ကိုစားရမယ်ဆိုတော့ထပ်ပြီးတော့တောင်းပန်တယ်တင့်ကျုပ်ကိုစားရရင်ဒီတစ်ချိန်တစ်ခါပဲဟိုကျုပ်ကိုမစားပဲလွတ်ခဲ့ရင်နောက်မှာကျုပ်တက်တက်ကာရအနေနဲ့လူတဦးတယောက်စီပေါ့တနေ့မှာလူတယောက်နဲ့ထမင်းထုတ်ပို့မယ်ဆိုပြီးတော့ပြောပြီးတော့သူအာမခံခဲ့တယ်အဲ့ဒါလို့မပို့တဲ့အခါမှာဆိုရင်သူကိုယ်တိုင်စားပါဆိုတော့ရှင်ဘလူးကလည်းလွတ်လိုက်တယ်နော် Jadi waktu ngelihat raja ada di situ ya, jadi Yaka udah menghampiri mau makan ya. Jadi waktu mau makan itu dia mau makan raja. Nah jadi si raja memohon gitu kepada Yaka ya, bilang bahwa janganlah makan saya gitu. Terus Yaka bilang enggak, saya harus makan kamu gitu. Kalau saya enggak makan kamu, saya bukannya akan dapat makan juga, dia bilang gitu. Jadi tapi si raja tetap mohon kan, janganlah makan saya dia. Jadi dia kayak nego gitu ya. Terus dia bilang kalau Yaka nggak makan saya, maka setiap hari saya akan mengirimkan korban, ya, tumbal lo ya. Jadi dikasih setiap hari. Nah, jadi kalau Yaka makan saya sekarang, Yaka cuma makan sehari. Tapi kalau Yaka bebasin saya, Yaka makan tiap hari. Nah nanti kalaupun sudah nggak ada orang lagi, misalnya saya kirimkan, ya saya sendiri akan datang. Dia janji itu. Dia janji begitu. Dia janji. Oke. Dia janji begitu.
dia janji begitu sama Yaka. Jadi Yaka akhirnya melepas. Tes. Tes. စားဖို့ရန်လည်းမိန်ရှိတော့သူလည်းလွတ်လပ်ခွင့်ရသွားတော့တို့ပြောကြပါစို့နော်ပြည်နယ်မှုဆိုပြည်နယ်မှုထောင်မှုနဲ့ပေါ့ဒီအကြောင်းအရာကိုတခြားဘယ်သူမှမပြောဘူးလေဒီပြည်နယ်မှုထောင်မှုကိုပဲပြောတယ်ထောင်မှုကိုပြောတော့တို့ဦးသားတိုက်ညှိနှိုင်းပြီးတော့ထောင်မှုကလည်းဒါဆိုရင်ထားပါတော့ဆိုပြီးတော့သူစီမံမယ်ပေါ့ဒါဖြစ်ရင်နဲ့ရှင်မင်းမြတ်မှာဒီဘလူးနဲ့ပေါ့ရက်သက်မှတ်ချက်ကလေးများထားခဲ့သလားလို့မေးတယ်ဒီလိုမေးတော့ရက်သက်မှတ်ချက်မထားခဲ့ဘူးတဲ့အဲ့ဒါတော့မှားတာပဲဆိုပြီးတော့နော်ဘလူးလူမဟုတ်သောတရားတွေအနေနဲ့ရက်သက်မှတ်ချက်မထားရင်သူ့တက်တန်းရှိတဲ့များစားခွင့်ရှိတယ်အဲ့ဒါတော့မှားတဲ့အကြောင်းပြောတယ်နော်ထောင်မှုပြည်နယ်မှုကပေါ့ Jadi waktu itu si raja jadi punya perenungan gitu. Akhirnya bertanya ke Yaka bahwa ini ada jangka waktunya enggak? Jadi sampai kapan gitu. Jadi si Yaka bilang enggak ada jangka waktu. Waduh, jadi dia nyesal gitu. Wah, nanti habis warga dia gitu. Jadi dia berpikir bahwa aduh, ini tadi adalah kesepakatan yang salah, tapi udah disepakati. ဒီလိုနဲ့နှစ်ဦးသားတိုင်ပင်ရင်းကနေအဲ့ထောင်မှုဖြစ်သောပုဂ္ဂိုလ်ကပေါ့ရင်စိုးထောင်သားတွေကိုတယောက်ချင်းလွတ်တဲ့လွတ်ရင်နဲ့ထောင်သားတွေကုံသွားပြီတဲ့ထောင်သားတွေကုံသွားတော့ထပ်ပြီးတော့တိုင်ပင်တယ်ဘသူတွေတိုင်ပင်လဲဆိုတော့ရှင်ဘရင်ကဒါဆိုရင်ဒီတိုင်းပြည်အလဝီပြည်ကအဖိုးအဖွားတွေကိုပို့မယ်ဖိုးဖွားတွေပို့မယ်ဆိုတော့အဲ့ထောင်မှုကပြောတယ်ဖိုးဖွားတွေပို့ရင်တော့ဟိုရွယ်ကောင်းသောသူ့ရဲ့သားသမီးတွေကပေါ့ဟောငါတို့ရဲ့ဖိုးဖွားကိုမှပို့ရလိမ့်ဆိုစိတ်ဝမ်းနေခြင်းတွေဖြစ်နေလိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့ဖိုးဖွားတွေကိုကန့်ကွက်လိုက်တယ်ဒါနဲ့ကလေးတွေပဲလှည့်သွားရောတယ်ကလေးတွေပဲလှည့်ကကြကလေးတွေကြတော့ဒီလိုပြောမဲ့လို့ရှိမှာမဟုတ်ဘူးပြောလဲပြောတတ်မှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ကလေးတွေပဲလှည့်သွားတယ်နော် Jadi sorry Bante terjemahin tadi agak ini ya salah. Jadi setelah itu berarti raja kan bebas ya. Nah terus raja tuh diskusi sama kayak penjaga penjara gitu bahwa setiap hari itu mau dilepas ini kriminal yang ditangkap ya, jadi orang penjara gitu. Nah setiap hari yang dilepas itu yang untuk dimakan sama si Yaka ini. Nah tapi si penjaga penjara pun juga akhirnya dia yang tanya ke raja gitu bahwa ini sampai kapan gitu. Terus raja bilang dia nggak bilang waktu. Jadi waduh ini problem ya. Nah, jadi raja pun akhirnya nyesel loh dia bilang aduh ini kesepakatan yang salah. Nah akhirnya kan tetap tuh si penjaga penjara ini setiap hari melepas kriminal ya biar dimakan sama Yaka itu. Nah sampai akhirnya itu kriminal udah nggak ada lagi yang di penjara, udah kosong. Jadi waktu itu tanya ke raja, terus akhirnya raja bikin keputusan kalau gitu yang sudah tua di negara ini, nah, pelan-pelan kirim. Sampai yang sudah tua pun juga nggak ada lagi apa yang dikirim, bayi yang masih belum bisa ngomong, atau anak-anak yang masih belum bisa ngomong. ဒီလိုနဲ့အလဝကဘလူးစီကိုထမင်းထုတ်တထုပ်နဲ့လူသားတယောက်ဆက်တာရင်နဲ့ပေါ့နော်နှစ်ကာလအပြင်12နှစ်ရှိသွားတယ်12နှစ်ရှိသွားတော့အခါမှာဆိုရင်ထောင်သားဟောင်းတွေလည်းမရှိတော့ဘူးကလေးတွေကလည်းပဲကုန်နေပြီပေါ့နော်ထောင်သားတစ်ဆိုရင်လည်းပဲသူကထောင်သားတစ်လည်းရှာသေးတယ်ထောင်သားတစ်ရှာတဲ့အခါမှာလည်းပဲလမ်းမှာပစ္စည်းဥစ္စာချပြီးတော့တရားဆွဲဖို့ပြောပေါ့ဒါကမင်းရဲ့ဥစ္စာရှင်ဘရင်ရဲ့ဥစ္စာပေါ့ဒီတိုင်းကြပြောက်တယ်လို့နဲ့ချထားတယ်ယူတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တခိုးဆွဆွဲပြီးတော့တရားဆွဲတယ်ပေါ့တရားဆွဲပြီးထောင်သားဖြစ်တတ်မှတ်တယ်တတ်မှတ်ရင်လည်းဒီเจ้าညာသိသွားတော့ဘယ်သူမှဒီတိုင်းပြည်မှာခိုးဝင်တယ်လို့မရှိတော့ဘူးတဲ့
Jadi waktu kriminal pun sudah habis, ya anak-anak pun juga sudah habis gitu. Akhirnya bagaimana mau kirim ke Yakha lagi setiap hari. Jadi akhirnya kepikiran bahwa kalau gitu kita eh, kirim kriminal yang baru. Ya. Supaya dapat orang kriminal yang baru gimana gitu. Jadi katanya kalau gitu di tengah jalan kita taruh barang-barang berharga. Jadi taruh barang-barang berharga begitu, nanti ini kan harta milik raja nih. Jadi siapapun yang berani ngambil, nah, langsung nanti dituduh gitu ya bahwa ngambil barang raja, ditangkap gitu. ဒီလိုနဲ့12နှစ်ကြာလာတော့ထောင်သားဟောင်းကလည်းကုန်ပြီးထောင်သားတစ်ကလည်းရှာလို့မရတော့ဘူးရာဇဝတ်ကျူးလွန်မှုတွေလည်းမရှိတော့ဘူးပေါ့ကလေးတွေလည်းပဲကုန်ပြီတဲ့ကုန်ပြီဆိုတော့တချို့တော့ကိုဝင်တယ်တွေပေါ့နော်ဒီအကြောင်းအရာကိုသိကြတော့တချို့တော့ပြေးကြတယ်လွတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ့လွတ်တဲ့ပုံကိုယ်တွေကတော့ငါတို့တော့ဒီကလေးကိုဒီမြို့မှာမွေးဖွားလို့မဖြစ်တော့ဘူးနေစွန်းနေစားပြီးနေစွန်းနေဖျားသွားပြီးတော့ရှောင်ပုံးကြတယ်အဲ့ဒီပုံကိုယ်တွေလောက်ပဲလွတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒီအာလာဝီတပီလုံးမှာကလေးတွေကုန်သွားပြီတဲ့ Jadi katanya ini berlangsung selama 12 tahun akhirnya. Ya, sudah 12 tahun. Nah, akhirnya kriminal yang lama udah habis, anak-anak udah habis, kriminal yang baru pun udah nggak ada lagi karena orang jadi takut ngambil barang apapun. Jadi udah nggak ada yang berani nyolong lagi. Nah, terus akhirnya 12 tahun sudah berlalu dan warga-warga tuh udah mulai resah gitu bahwa kita nggak bisa tinggal di negara Alawaka ini lagi. Karena apa? Alawi ya. Karena punya anak pun udah nggak bisa lagi. Ya, karena setiap kali punya anak langsung diambil. Jadi oleh sebab itu beberapa warga itu resah dan akhirnya berusaha keluar dari Alawi. Jadi makin lama warganya makin sedikit. ဒီလိုနဲ့နောက်ဆုံးထောင်မှုပြည်နယ်မှုကပေါ့သူကအဲ့ဒီအာလဝကမင်းကိုရှောက်ထားတယ်ရှင်မင်းမြတ်ဒီတိုင်းပြည်တစ်ပြည်လုံးမှာကလေးမှန်ရင်တယောက်မှမရှိတော့ဘူးကုန်နေပြီနောက်ဆုံးကြံနေတဲ့ကလေးကတော့ရှင်ဘရင်ရဲ့သားတော်ပဲကြံတော့တယ်လို့ဆိုတယ်ဒီလိုရှောက်တင်တယ်ပေါ့ဒီလိုရှောက်တင်တဲ့အခါမှာဒီအာလဝကမင်းကစဉ်းစားတယ်ငါသားကောင်လည်းငါချစ်ဆုံးတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ငါတက်လည်းငါသေမှာကြောက်တယ်ဆိုပြီးတော့ငါသက်ချက်သားကိုတော့မချစ်ဘူးငါသက်ကိုပဲပိုးချစ်တယ်ဆိုပြီးတော့သားကိုအဲ့ဘလူးကိုစက်တာဟုတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ထောင်ပြည်နယ်မှုထောင်မှုကိုပြောလိုက်တယ်တဲ့ထောင်မှုပြောလိုက်တော့ထောင်မှုကသွားပြီးသူဒီအာလဝကမင်းရဲ့မိဖုရားထံပေါ့အာလဝကတို့သားရဲ့မိခင်ထံကိုသွားပြီးဟိုကလည်းဒီကလေးကိုအာလဝကတို့သားကလည်းငငယ်လေးပဲရှိသေးတယ်နော်ရင်ခွင်ပိုက်တဲ့ချိန်ပဲရှိသေးတယ်ကလေးနိုးဆိုရလေးပေါ့တကယ်ငငယ်လေးပဲရေမိုးချိုးပြီးတော့ကလေးကိုမြူဆွဲနေတဲ့ချိန်ပေါ့မြူဆွဲနေတဲ့ချိန်အဲ့ဒီမှာကြိုးကြောင်ပြောပြီးတော့ဒီကလေးဟာနတ်ဖန်ကဘလူးတဲ့စာဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုပြီးတော့ခါတဲ့ခေါ်သွားတယ်တဲ့ Oke, sekarang jadi baru ketahuan ya yang Alawaka umat awam tadi yang namanya ada beberapa orang namanya Alawaka itu ternyata pangeran ya. Jadi dari cerita saya dong. Waktu penjaga penjara bilang ke raja bahwa sudah nggak ada orang lagi ya, anak-anak pun sudah habis. Jadi di negara ini sudah nggak ada anak-anak. Nah tinggal yang satu aja ada anak itu yaitu anak raja. Nah jadi waktu itu si penjaga penjara bilang apakah anak ini yang mau dikirim gitu kan. Jadi raja bilang, saya sangat cinta sih. Saya sangat cinta sama anak saya. Tapi kalau dibilang yang mana yang lebih cinta anak saya atau diri saya tentunya lebih cinta diri sendiri. Jadi waktu itu dia putuskan, oke, anaknya dikasih juga. Nah, ya, waktu itu si penjaga penjara ini ya, jadinya dia mau jemput pangerannya. Nah, waktu itu pergi ke permaisuri jadi ya, permaisuri. Nah, karena si pangeran ini ternyata masih nyusu gitu, masih kecil banget. Ya, waktu itu mau diambil untuk dikasih ke Yakha. ဒီကလေးစားခံရမဲ့နေ့ရက်လည်းရောက်တော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကအဲ့ဒါဝဋ္ဌိပြည်မုံကနေပေါ့နော်ကြည်တယ်ကြည်တော့ဒီ
ဒီနေ့ငါဘယ်လိုဘယ်သို့သောပုဂ္ဂိုလ်ကိုကျွတ်ထိုက်တယ်လဲချွတ်ရမလဲဘယ်သို့သောပုဂ္ဂိုလ်သည်ကျွတ်ထိုက်တယ်လဲလို့မဟာကရုဏာသမဘဝင်စားပြီးတဲ့အခါကြည့်တဲ့အခါမှာဒီအာလဝကဘလူးနဲ့ဒီအာလဝကသတို့သားပေါ့အာလဝကဘလူးကတော့သောတာပတ္တိမဲ့သောတာပန်ဖြစ်မယ်ပေါ့သောတာပန်ဖြစ်မဲ့ခြင်းတွေကိုမြင်သိတယ်ဒီစားခံရမယ်အာလဝကသတို့သားပေါ့စားခံရမယ်အာလဝကသတို့သားကိုတော့နာဂာမိဖို့တဲ့နာဂာမိဖို့ရမယ်အခြေအနေကိုမြင်နေတဲ့ဒါအပြင်အခြားခြားသောတရားနာပဋိသတ်တွေပေါ့များစွာတို့မှလည်းအသိဉာဏ်ရရှိမဲ့အခြေအနေကျိုးများမဲ့အခြေအနေကိုမြင်နေတယ်နော် Terus waktu itu Buddha sedang tinggal di negara Sawadhi. Jadi waktu tinggal di negara tersebut yaitu di Wihara Jetawana ya, Buddha seperti biasa setiap subuh atau menjelang pagi itu Buddha masuk ke pencapaian Mahakaruna Samapati. Jadi itu adalah latih meditasi karuna ya, tapi kepada segenap alam semesta. Nah waktu itu setelah muncul dari Mahakaruna Samapati tersebut, Buddha merenung gitu, hari ini siapa yang bisa saya tolong? Atau hari ini makhluk mana yang bisa terbebas karena dibantu oleh Sang Buddha gitu. Waktu itu muncullah di benak Sang Buddha bahwa Yaka Alawaka ini hari ini bisa mencapai tingkat kesucian Sotapati, berarti jadi Sotapana. Dan juga si Pangeran Alawaka juga akan menjadi Anagami. Ya, karena misalnya kalau Buddha berkunjung dan menjelaskan sutta tersebut. Dan juga Buddha melihat bahwa banyak makhluk akan memiliki atau mendapatkan manfaat yang melimpah dari pembabaran dhamma ini. Oleh sebab itu Buddha akhirnya datang ke tempat si Alawaka Yaka. ဒါလေးတော်လေးထူးဆန်းတယ်နော်ဦးဇင်းတခြားသောနေရာတွေမှာဒီအရွယ်နဲ့တရားထူးရတာမတွေ့ဘူးဦးဇင်းတွေ့ဘူးသမျှတော့9နှစ်9နှစ်ပေါ့9နှစ်နဲ့ယဟန္တာဖြစ်တာတော့တွေ့ဘူးတယ်တိတရဏမထေတို့ဆိုရှိတယ်ပေါ့နော်စသဖြင့်ပေါ့9နှစ်9နှစ်ငယ်ဆုံးပဲဒီကလေးကတော့တကယ်ကိုပဲငယ်ဆုံးသူ့တဲ့ငယ်တာမတွေ့ဘူးတော့ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ပခက်ထဲမှာမိကွန်းရဲ့ရင်ဝင်ထဲမှာရှိသေးတယ်ထူးထူးဆန်းဆန်းပဲနော်ပြောချင်တာကတော့ပါရမီထူးလေးတွေပေါ့ Jadi Sedo ingin menggarisbawahi gitu ya, bahwa di Tipitaka ya, kita mungkin bisa menemukan kayak anak umur 5 tahun jadi arahat, anak umur 7 tahun menjadi arahat. Tapi enggak pernah ditemukan bahwa anak sekecil ini gitu ya, yang masih nyusu gitu ya, bisa merealisasi tingkat-tingkat pencerahan. Nah ini sangat istimewa nih, di sini referensinya bahwa bahkan bayi pun juga bisa mencapai pencerahan. Nah cuma di sini yang mau digarisbawahi adalah keistimewaan dari parami ya, jadi benih paraminya itu udah matang, itu sangat istimewa. ဒီနေရာပြောရင်တော့တကယ်ကိုများစွာလဲရှိတယ်တော်တော်လေးလဲစိတ်ဝင်စားစရာလဲကောင်းတယ်ပေါ့တိုးတော်လည်းပဲဒါတွေကိုပြည့်စုံပြောနေရင်ဒီကဟောလို့တော့အချက်လက်ပဲမရောက်နိုင်မဲ့ဖြစ်သွားလို့မလို့ဒီနေရာတော့ကုံတော်လေးချုပ်ပြီးတော့ရေးကြီးရပဲပြောပါတော့မယ်နော် Jadi sesungguhnya seluruh sutta ini sangat menarik untuk dibahas, tetapi ya karena keterbatasan waktu, jadi yang saya akan tekankan hanya sebagian saja dari isi sutta tersebut. ညဇာဘုရားရှင်အာလဝကဘလူးရဲ့ဗိမာန်ကိုဝင်တယ်ပေါ့ဝင်တဲ့အခါမှာတူချုပ်လိုက်ပါတော့မယ်နော်များစွာဒီနေရာမှာရှိတယ်တကယ်ကိုစိတ်ဝင်စားကြရလဲတကယ်ကောင်းတယ်အာလဝကဘလူးရဲ့ဗိမာန်နဲ့ဝင်တဲ့အခါမှာအာလဝကဘလူးတိသွားပြီဆိုတော့သူ့ရဲ့ဗိမာန်ဆောင်ကနေတဆင်းပြောလို့တိသွားတော့အာလဝကလည်းမျက်မှန်တင်းနဲ့ပေါ့တော့စိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့ဘုရားရှင်ကိုတိုက်ခိုက်တာပဲတညာလုံးပဲတဲ့ Jadi waktu itu Buddha akhirnya sampai ke tempatnya si Alawaka. Jadi ternyata di pohon tersebut ya ada istana Alawaka ya. Jadi
waktu Buddha masuk ke istananya, sesungguhnya kalau detail ceritanya itu sangat menarik, tapi Bante singkat saja ya. Waktu itu katanya ya, si Alawaka melihat Buddha di dalam istananya itu marah sekali ya. Jadi Yaka ini dia punya dosa atau kebencian dan juga ego yang sangat tinggi. Jadi dia ngelihat Buddha di dalam istananya itu dia sangat marah. Nah, jadi dia berusaha menghancurkan Buddha itu. Jadi dengan berbagai cara, dengan kesaktiannya itu berusaha mencelakai Buddha. Itu berlangsung sepanjang malam katanya. အဲ့ဒီနေရာမှာဘုရားရှင်ကိုအလဝကဘလူးကတိုက်ခိုက်တဲ့နေရာမှာပေါ့တိုက်ခိုက်တဲ့နေရာမှာအလဝကဘလူးရဲ့လက်နက်ကသူကပစိုးဖွဲပြူပစိုးတဲ့ဒီသူကင်သူ့ရဲ့ဝိစားပေါ့နော်သူစိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့အဲ့ဒီဝဲပြူပစိုးကိုကောင်းငင်ကိုပြစ်ပေါက်လိုက်ရင်12နှစ်လုံးမိုးမရွာနိုင်ဘူးတဲ့သူစိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့မြေကြီးကိုအဲ့ဒီပစိုးနဲ့ပေါ့နော်သူ့ရဲ့ဝတ်ပစိုးနဲ့ပြစ်ပေါက်လိုက်ရင်တဲ့12နှစ်လုံးနဲ့အဲ့ဒီသူပြစ်ပေါက်လိုက်တဲ့နေရာဝန်းကျင်နေရာအနှံ့ပြမှာပေါ့နေရာအနှံ့ပြမှာရှိသမျှတစ်ပင်တွေကြီးမားတဲ့အရာတွေရောနောက်အရာတွေရောအကုန်လုံးခန်းချောက်သွားနိုင်တယ်တဲ့တကယ်လို့စိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့သမုဒ္ဒရာဘက်ကိုပြစ်ပေါက်လိုက်မယ်ဆိုရင်သမုဒ္ဒရာရေတွေဟာနော်ဦးဇင်းတို့စီကြော်တဲ့အခါမှာပေါ့အသားရွယ်ဖြစ်ပါပဲဖြစ်ပေါ့နော်စီများနဲ့စီမီးရှိန်ကောင်းနဲ့ကြော်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတဲကိုရေပေါက်တစ်ပေါက်ကျသလိုဖြောက်ခနဲ့သမုဒ္ဒရာရေတွေခန်းနိုင်တယ်သူ့ရဲ့ဘွဲပြူလက်နဲ့ကအဲ့လောက်ထိအောင်စွန့်ထက်တယ် Jadi katanya waktu si Yaka Alawaka ini berusaha mencelakai Buddha, dia ada menggunakan satu senjata. Nah senjatanya ini sangat sakti ya, luar biasa. Katanya itu sejenis selendang atau kayak sarung gitu ya. Mungkin Yaka pakai sarung nggak tahu. Nah jadi katanya selendang ini, kain ini, kalau dengan kemarahan ya sekuat tenaga si Yaka ini lempar ke langit, ya, maka selama 12 tahun itu nggak ada hujan. Nah kalau dia lempar ke tanah, maka semua pohon-pohon ya di area sekitar itu maka akan kering selama 12 tahun, mati. Ya. Nah terus kalau dia lempar ini kain ke samudra ya, maka air samudra itu akan kering seperti misalnya kayak panci itu masak air atau masak daging gitu ya sampai kering gitu, angus. Nah katanya sampai sesakti itu si sabuk kayak kain gitu ya, kainnya si Alawaka ini. ဘုရားရှင်ကိုအဲ့လိုတိုက်ခိုက်ရင်လည်းနောက်ဆုံးသူအလဝကဘလူးရဲ့ခြေနေကပေါ့နော်တခြားတိုက်ခိုက်เสียလည်းမရတော့ဘူးသူ့ရဲ့လက်နဲ့ကအဲ့လောက်ထိအောင်စွန့်ထက်တယ်ပေါ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ရဲ့သူ့ရဲ့လက်နဲ့ကဘလောက်ပဲစွန့်ထက်နောက်ဆုံးမှာတော့ဒီသူပြစ်သမျှလက်နဲ့တွေကပေါ့ဘုရားရှင်ရဲ့ခြေတော်ရင်းမှာပဲပန်းပွင့်များပုံစံမျိုးလိုပဲတဲ့နော်အဲ့ဒီပုံစံမျိုးနဲ့ကြာရောက်သွားတယ်မန်နေချိုးတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ဒီလိုပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတယ်ဒီလိုဖြစ်နေတော့အလဝကဘလူးကသူလည်းပဲငါလည်းတညာလုံးဘုရားရှင်ကိုတိုက်ခိုက်နေတာတညာလုံးမောပြီးအကြောင်းတော်ရှိမယ်ပေါ့အကြောင်းတော်ရှိမယ်ဆိုတော့အကြောင်းသိတယ်အကြောင်းသိတာကဘုရားရှင်ကဧကန္တကတော့မေတ္တာနဲ့နေနေတာပဲငါမေတ္တာကနေဒီမေတ္တာနဲ့မနေနိုင်အောင်လုပ်မယ်ဆိုပြီးတော့ကြံဖြစ်လာတယ် Jadi waktu itu kita tahu ya bahwa Alawaka sudah dengan senjatanya itu yang sangat sakti itu bahkan ingin mencelakai Buddha. Tapi senjata apapun yang dilempar ke Buddha itu seperti malah kayak menghujani Buddha dengan bebungaan gitu. Nah, jadi si Alawaka ini berpikir Buddha ini punya meta yang besar gitu ya, cinta kasih yang besar. Itu sebabnya nggak bisa dicelakai dengan senjata. Oleh sebab itu saya mau bikin supaya dia kehilangan cinta kasihnya. အဲ့လိုတိုက်ခိုက်ရင်လည်းမရတော့ချိန်မှာပေါ့နော်နောက်ဆုံးမှာသူအာမန်တော်စိတ်အားတွေရော့လာပြီပေါ့စိတ်အားတွေတော်တော်လေးအားကျလာတော့နိပတိရဲ့စဉ်းစားတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကိုသူမေးခွန်းထုတ်တယ်သူဒီနေရာမှာမေးခွန်းထုတ်တဲ့နေရာမှာသူ့ရဲ့မာနကြဝုံကိုနည်းနည်းစာထဲမှာဥပမာလေးတွေပေးထားတယ်ဦးဇင်းတို့ဒေသတွေမှာတော့ဒီစကားတွေတော့များအသုံးတွင်ကြတယ်ပေါ့နော်သူမာနကြတဲ့နေရာမှာဘယ်လိုကြတယ်လဲဆိုရင်ဂျိုကျိုးသွားတဲ့နွားလို့ပဲတဲ့ဂျိုကျိုးသွားတဲ့နွားဆိုခွေ့เสียသူ့ရဲ့အာကိုเสียကခွေ့เสียဂျို
ဂျိုကျိုးသွားတဲ့နွားလိုပဲနောက်တစ်ခုကအစွဲထုတ်ခံရတဲ့မွေလိုပဲတဲ့သူမမာနတော်ကြာသွားပြီပဲနော်ဒီအချိန်မျိုးပဲ Jadi waktu Yaka ngelihat bahwa semua senjatanya itu enggak berfungsi ya, Yaka pun jadi apa ya kebencian dan egonya itu tuh mulai reda gitu. Jadi waktu dia sembari berpikir gitu ya, bagaimana cara yang bagus untuk mengalahkan Buddha itu, nah dia katanya pelan-pelan kebencian dan egonya pun melemah, menurun, memudar. Jadi perumpamannya itu katanya disebutkan bahwa seperti kalau banteng ya, tanduknya itu putus atau patah gitu ya. Karena tanduk bagi si banteng itu sesuatu yang sangat dia agung-agungkan ya. Jadi itu juga yang jadi tempat bersandar dia kalau menjaga harga diri dia ya, untuk menjaga harga diri dia. Jadi kalau patah, nah itu sudah kayak nggak ada harga diri. Jadi dia nggak bisa sombong lagi. Nah begitu juga seperti kalau ular, taringnya itu udah copot, nah maka dia udah nggak ada keangkuhan lagi gitu. သူနေပရိရဲ့ပြောင်းသွားတယ်ပေါ့နော်နေပရိရဲ့ဘယ်လိုမှတိုက်ခိုက်လို့မရတော့နေပရိရဲ့ပြောင်းတော့ရှင်ယဟန်ဂေါရမကြီးသူများရဲ့ဗိမာန်မှာသူများခွင့်ပြုချက်မရှိဘဲနဲ့ဘာကြောင့်နေရတာလဲကျုပ်ရဲ့ဗိမာန်နေရဗိမာန်ကနေထွက်ပါလို့ဘုရားရှင်ကိုနှင်ထုတ်တယ်နော်နှင်ထုတ်တော့ဘုရားရှင်ကလည်းထွက်တယ်ပေါ့ဒီလိုနဲ့ထွက်ပြီးတဲ့နောက်မှာဟာခုလိုကြတော့လေငါထွက်ခိုင်းတာလွယ်တကူရတယ်ပေါ့သူ့စိတ်ထဲမှာတစ်မျိုးဖြစ်သွားတယ်ဘုရားရှင်ကလည်းသူပြောတဲ့အတိုင်းလိုက်နာတယ်ပေါ့ထွက်ဆိုတော့ထွက်လိုက်တယ်ဟာဟုတ်ပြီဒါဆိုတော့ငါခုလိုကြတော့လေငါတိုက်ခိုက်စရာမလိုတော့ဘူးငါရဲ့ဆန္ဒတင်သူလိုက်လျောတဲ့ထပ်ပြီးတော့စုံစမ်းတယ်ပြန်ပြီးတော့သူ့ဗိမာန်နဲ့ဝင်ခိုင်းတယ်ဘုရားဟိုစုံစမ်းတဲ့သဘောပေါ့နော်စိတ်ဆိုးမှန်ဆိုးနဲ့ငါထွက်ခိုင်းလို့ထွက်သလားတကယ်ကိုသူ့ရဲ့စိတ်ထားကောင်းမွန်ကြောင်ထွက်သလားစုံစမ်းလို့လည်းနေနေပြန်ပြီးတော့သူ့ဗိမာန်နဲ့ဝင်ခိုင်းတယ်ဒီလိုနဲ့ဝင်ခိုင်းလိုက်ထွက်ခိုင်းလိုက်ဝင်ခိုင်းလိုက်ထွက်ခိုင်းလိုက်ဝင်ခိုင်းလိုက်၃ချိန်တိခိုင်းတယ်ဘုရားရှင်ကလည်း၃ချိန်တိလုပ်တယ်တဲ့နော်ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဝင်လိုက်ပေါ့နော်၃ချိန်တိလုပ်တယ် Jadi waktu itu kan si Yaka ini lalu menggunakan apa ya cara ya. Jadi waktu itu udah kehabisan cara kan semua senjatanya nggak berfungsi. Jadi dia berpikir bahwa oke lah suruh dia keluar aja gitu. Jadi waktu itu suruh Buddha keluar Buddha dari istana dia kan. Buddha pun ikut aja manut gitu keluar kan. Dia jadi bingung loh kok tadi udah serang pakai apa semalaman ya nggak bisa dikalahin tapi suruh keluar dia nurut katanya. Jadi waktu itu dia mulai berpikir ini gara-gara dia marah terus keluar ya atau karena egonya disuruh keluar dia mau keluar atau gimana nih? Nah coba jadi karena pingin tahu kan dia mau sembari investigasi gitu jadi dia ke Buddha gitu bahwa oke, kalau sekarang masuk. Jadi Buddha pun masuk katanya, masuk. Apapun yang dia ngomong ya, suruh masuk keluar 3 kali katanya disuruh seperti itu, Buddha manut katanya. ဒါလိုနဲ့၃ချိန်တိလောက်တယ်ပေါ့နော်ဘုရားရှင်ကလည်း၃ချိန်တိလိုက်နာတယ်၄ချိန်မြောက်ကြတော့အာလဝကဘလူးကကြံထားတယ်ဒီတစ်ခါငါခိုင်းတဲ့တိုင်လိုက်ရင်တော့ဂေါရမဘုရားဂေါရမကိုငါခြေနှစ်ဖက်ကိုကိုင်းပြီးတော့သမုဒ္ဒရာတွေကိုပြစ်ပေါက်လိုက်မယ်ဆိုတဲ့စိတ်ထားနဲ့ပေါ့ထပ်ခိုင်းတယ်ဘုရားရှင်ကဒီချင်းကြတော့သူ့ရဲ့ပြစ်မှားတဲ့စိတ်ထားသိနေတော့ဘုရားရှင်ကမသွားတော့ဘူးဟိုမထွက်တော့ဘူးအေးငါဒီချိန်တော့မထွက်နိုင်ဘူးမင်းလှုပ်ချင်ရလှုပ်တော့ဆိုပြီးမထွက်တော့ဘူး Nah untuk yang akhirnya sudah 3 kali kan, untuk yang keempat kalinya waktu itu Alawaka sempat berpikir gitu bahwa ini kalau saya suruh keluar lagi, nanti kalau dia ikut gitu kan saya akan ambil kakinya, terus saya lempar ke samudra katanya gitu. Nah waktu itu Buddha tahu pikiran Alawaka, si Yaka ini ya, jadi waktu itu Buddha nggak mau keluar, nggak mau ngikutin. Karena dia si Alawaka ada niat jahat seperti itu. Buddha bilang, saya nggak mau keluar, kamu bisa melakukan apapun yang kamu mau, saya nggak akan keluar, Buddha bilang. လောနဲ့ဘုရားရှင်မှာထွက်တော့နော်သူလှုပ်ချင်ရလှုပ်တော့ဆိုသူ့ကိုခွင့်ပေးလိုက်ပြီခွင့်ပေးလိုက်တော့လေသူမတိုက်ခိုက်နိုင်တော့ဘူးတညာလုံးတိုက်ခိုက်လာတော့မောနေပြီပေါ့ဒီကြတော့သူကတစ်မျိုးနိပရိရဲ့ပေါ်လာပြီဒါဖြစ်ရင်တဲ့ရှင်ဂေါရမကိုကျုပ်မေကုန်းချက်လက်တွေမေးမယ်တဲ့
ဒီမေကွန်းနဲ့လည်းတကယ်စိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်နော်သူ့ရဲ့မိဘတွေကဦးဇင်းတို့ဒီဖျားကြီးသာသနာဒီကဘာမှာပဲဂေါရမဖျားရှင်ရဲ့ရှေ့ကကတ္တပဖျားရှင်ကိုမေးမြန်းခဲ့တဲ့မေးမြန်းပြီးတော့မှတ်သားခဲ့တဲ့ပြဿနာအဖြေတွေပဲတဲ့ဒီဖျားရှင်လက်ထက်သူတက်ရွယ်ငယ်ငယ်ကသူ့မိဘတွေထံကတင်ကြားခဲ့တဲ့ချက်လက်တွေပေါ့ချိန်ကာလကြာညောင်းလာတော့မေခွန်းပဲသိရတယ်အဖြေကိုသူမေ့သွားပြီတဲ့အဲ့ဒါနဲ့ဖျားရှင်ကိုမေးဖို့အကြံဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါဖြစ်ရင်ရှင်ဂေါရမကိုကျွန်တော်မေခွန်းမေးမယ်ပေါ့ Waktu itu kan sudah, tapi waktu itu Buddha udah di dalam ya, jadi dia mau suruh keluar, Buddha nggak mau lagi, nah dia habis akal. Terus dia bilang, gimana ya, tadi udah diserang dengan berbagai cara, nggak bisa. Nah sekarang dia ada di dalam, kalau di luar sih nggak masalah ya. Nah cuma jadinya mikir, gimana ya supaya keluar. Ya udahlah, ditanya ya, dikasih pertanyaan. Ya ternyata pertanyaan ini latar belakangnya juga sangat menarik. Ya katanya Yaka Alawaka ini dia mempelajari pertanyaan ini waktu dia masih kecil katanya. Waktu papa mamanya itu masih ada. Nah papa mamanya sendiri itu mempelajari 13 pertanyaan ini dan jawabannya itu didapatkan dari Buddha Kasapa. Jadi Buddha sebelum Buddha Gotama. Nah, jadi karena waktu yang terlalu lama, waktu dia kecil dia hafal ya, pertanyaannya hafal, jawabannya juga ingat. Nah, tapi setelah waktu yang lama gitu ya, papa mama udah nggak ada lagi. Nah, sekarang dia tinggal tak ingat pertanyaannya aja, jawabannya lupa. Jadi dia kebetulan dia mau nanya ke Buddha Gotama. ဒီလိုနဲ့သူကဒါဖြစ်ရင်မေးမယ်ပေါ့ သင်ရှင်ဟန်ဂေါရမကြီးဖြေနိုင်ရင်ဖြေမဖြေနိုင်ခဲ့ရင်တော့တဲ့နော်သူကကျုံးသွားပြီးတော့မိတာရိုးရိုးမမေးဘူးမဖြေနိုင်ခဲ့ရင်သင်ယဟန်ဂေါရမကိုကျုပ်ယူအောင်ရင်လည်းလုံမယ်သို့မဟုတ်ရင်သင်နှလုံးကိုတော့လည်းကျုပ်ရိုက်ခွဲပစ်မယ်သို့မဟုတ်ရင်သင်ခြေနှချောင်းကိုကင်ပြီးတော့သမုဒ္ဒရာဘက်တော့လည်းကျုပ်ပြစ်ပေါက်ပစ်မယ်လို့ပြောတယ်အာတော်ကဘလူးကပါနော်ကျိန်းသွားပြီးတော့မေးပြောတယ်ပေါ့ Waktu itu Yaka Alawaka bilang ke Buddha gitu, saya akan bertanya pertanyaan ya. Kalau Anda bisa jawab, bagus. Kalau Anda tidak bisa jawab, 3 hal kemungkinan akan terjadi. Apakah saya bikin Anda jadi gila, ya? Atau saya akan memukul jantung Anda sehingga Anda mati. Atau yang ketiga adalah saya akan ambil kaki Anda dan lempar ke samudra. Katanya. ကျုံးကမေးပဲမယ်လို့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကအာလာဝကရေမင်းပြောသည်မြတ်ဘာမှငါ့ကိုပေါ်မှာမင်းလုံနိုင်စွမ်းမရှိဘူးလုံလဲမလုံနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့လို့မင်းမေးခြင်းတဲ့ပြဿနာကိုတော့မေးပါခွင့်ပေးလိုက်တယ်နော် Jadi waktu itu Buddha menjawab, Buddha bilang ke Alawaka bahwa kamu nggak bisa melakukan apapun kepada saya, ya. Itu semua tidak akan berhasil. Tapi kalau kamu mau bertanya, silakan bertanya. Buddha. သူမေးတဲ့နေရာမှာပေါ့နော်စုစုပေါင်းဦးစင်းစကပြောခဲ့ပါပြီစုစုပေါင်းရှေ့မှာဆိုရင်မေကွန်3ကမေးတယ်ကိုးစားကဒီဦးစင်းပြောချင်တဲ့အကြောင်းအရာကတော့၄ခုမြောက်ပေါ့၄ခုမြောက်အကြောင်းအရာပေါ့၄ခုရှေ့ကအကြောင်းအရာကတော့ယဟန်တွေနဲ့လည်းဆိုင်တယ်လူတွေနဲ့လည်းဆိုင်တယ်ခုအကြောင်းအရာကတော့လူတွေတည်တဲ့အတွက်ဆိုင်သက်ဆိုင်တော့အရာပါပဲ Jadi di antara semua pertanyaan yang diberikan dilontarkan oleh Yaka ya ke Buddha itu tadi kan sudah dijelaskan ada 13 ya. Nah di antara 13 itu kita bisa bagi gitu. Ada yang berhubungan dengan para biku dan umat awam, tapi ada juga yang hanya berhubungan dengan umat awam. Nah yang hari ini saya doakan babarkan adalah yang hanya berhubungan dengan umat awam. ဟာလာကဘယ်လိုရှေ့ကမေကွန်တွေကိုဖျားရှင်ကိုမေးပြီးတော့ဖြေပြီးမှဖျားရှင်ရဲ့ဖြေကိုကြားရင်းနဲ့ဘာမှမဖြစ်သေးဘူးပေါ့နော်ဒီနောက်ဆုံးမေကွန်ကိုမေးပြီးတဲ့အခါမှာသူလည်းသောတာပန်တည်တယ်နော်ဘာမေကွန်လဲဆိုတော့အတ္တမလောကပရံလောကံကထံပစ္ဆာနာသောစတိတဲ့မြတ်စွာဘုရားတဲ့ဒီလောကမှာလူသားတွေအနေနဲ့တဲ့နော်ဒီဘဝကနေစုတည်ကွယ်လွန်ခဲ့ရင်တမလွန်ဘဝကိုသွားကနေချိန်ခါမှာဘယ်လိုတရားမျိုးတွေများကျင့်သုံးနေမယ်ဆိုရင်ကျင့်သုံးနေတဲ့ဆိုရင်မစိုးရိမ်ရင်ပဲမပူပန်ရပဲပေါ့တမလွန်ခရီးကိုသွားနိုင်မလဲလို့ဘုရားရှင်ကမေးတယ်ပေါ့ Jadi di
setelah Yakha memberikan pertanyaan ini kan 13 ya, 12 pertanyaan setelah terjawab, dia enggak merealisasi Dhamma ya. Hanya saat Buddha selesai menjelaskan pertanyaan yang ke-13, dia jadi Sotapanaya. Nah waktu itu jadi kita perlu tahu ya, pertanyaan yang ke-13 oleh Yakha ini apa kan ya. Jadi Yakha bertanya bahwa hal apa yang membuat makhluk di dunia ini setelah melewati kehidupan ini pergi ke kehidupan berikutnya yaitu tanpa kekhawatiran. အဲဒီမှာဟိုစဉ်တရားဆက်ဆံမှုရှိအောင်ပို့ပြီးတော့စပြန်ပြောရင်နော်ဒီခုစကားတဲ့အတိုင်းပေါ့ဟိုစဉ်ခေါင်းစဉ်ပေးခဲ့ပါတယ်စိုးရင်ကင်းစွာအားကိုးရလို့ပေးခဲ့ပါတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီလောကကိုစွန့်သွားကတရားတွေရဲ့သဘောတဘာဝအတိုင်းပေါ့ဒီဘဝကိုစွန့်တည်ခဲ့ရင်ဦးဇင်းတို့ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်တမလွန်ဘဝဆိုတာလက်ခံရအောင်မယ်တမလွန်ဘဝကိုလက်ခံရအောင်မယ်ဆိုရင်တမလွန်ဘဝကိုကူးရမယ်ဆိုရင်နောက်ဆုံးချိန်မှာကိုစိုးရိမ်မှုကင်းအောင်ရဲရဲဝံ့ဝံ့နဲ့ခရီးဆက်နိုင်အောင်ဆိုရင်ဘယ်လိုတရားမျိုးကိုကျင့်သုံးရမလဲလို့မေးခြင်းပါပဲနော် Jadi barusan kan Sayadaw memberikan judul dari ceramah malam ini yaitu adalah tempat bersandar yang terbebas dari segala kekhawatirannya, kecemasan. Nah, jadi ini berhubungan dengan ini. Jadi setelah kita melalui kehidupan ini, kebanyakan orang kan mengkhawatirkan bahwa di masa depan akan terjadi seperti apa kan nggak tahu, cemas gitu ya. Nah di sini si Alawaka bertanya ke Buddha bahwa latihan seperti apa atau hal apa yang jika dilakukan itu bisa membebaskan makhluk itu dari kecemasan pada saat mau menghadapi masa depan gitu. အဲဒီမေကုံကိုမေတော်ဘုရားရှင်ကဖြေကြပါတယ်ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ယတ္တတိစတုရောဓမ္မာတတ္တတခရမေတိနောသစ္ဆံဓမ္မောဒိဋ္ဌိစာကောဧဝံပစ္ဆာနာသောစတိတဲ့နော်လိုက်နိုင်ရမယ်ချက်ကလေးပဲနော်တကယ်ကိုဒကာကြီးတို့ဒကာမကြီးတို့ဒီတရားတွေကိုကျင့်သုံးထားမယ်ဆိုရင်ပေါ့တကယ်ခွန်အားရှိကြောင်းပဲတဲ့ Jadi Buddha menjawab pertanyaan Alawaka ya bahwa di dunia itu ada 4 hal yang perlu dilakukan atau dipraktekkan dan dijalankan maka makhluk itu bisa terbebas ya dari kecemasan pada saat menghadapi masa depan. Jadi yang pertama itu adalah saca ya kebenaran, diti itu adalah seperti usaha. Saca kebenaran, yang kedua adalah dhamma. Dhamma itu adalah kayak keterampilannya atau kejinakan. Yang ketiga diti itu berusaha atau usaha. Yang keempat adalah caga kedermawanan. ဒီတရားလေးမျိုးသစ္စာဓမ္မဒိဋ္ဌိစာကပေါ့နော်ဒီတရားလေးမျိုးဒီတရားလေးကိုမျိုးကိုကျင့်နိုင်ဖို့အတွက်ဆိုရင်လည်းဒကာကြီးတို့ဒကာမကြီးတို့လိုအပ်တဲ့တရားကတတ္တတခရမေတိနောတဲ့အိယာတီထောင်လူပေါင်းမှာနေသောပုဂ္ဂိုလ်တို့အတွက်တတ္တတတဲ့တရားတရားရှိရမယ်တဲ့တရားတရားရှိရင်တရားတရားနဲ့သက်ဆိုင်သောလေ့လာမှုတွေနာယူမှုတွေလုပ်မယ်ဒီမှာကြင့်ကြံစရာပေါ့နော်အရင်းခံကတော့တရားတရားလိုအပ်တဲ့အကြောင်းပြောထားတာပါပဲ Jadi untuk melatih atau menjalankan 4 hal ini maka para perumah tangga perlu memiliki juga satu kualitas yaitu apa? Saddha. Jadi memiliki keyakinan yang kuat maka baru bisa menjalankan 4 hal ini. ဒါတရားနဲ့ပတ်သက်လို့အထူးပြောစရာတော့မလိုပါဘူးเนาะဦးဇင်းတို့အင်္ဂုတ္တပါဠိတော်မှာလည်းလာရှိပါတယ်တရားတက္ကရာကမတွေကြည်ရတာဦးဇင်းတော့အားရမှုရှိပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့တရားတရားရှိတဲ့လက္ခဏာတွေများစွာတွေ့နေရတယ်အင်္ဂုတ္တထဲမှာအတိကနိဗ္ဗာန်မှာပေါ့ပြထားတာကတရားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မှတ်ကြောက်ပေါ့မှတ်ကြောက်ပြဆိုထားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သီလရှိသောပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဖူးမြင်ခြင်းတယ်တရားတော်ကိုနာယူခြင်းတယ်နောက်တတိယချက်ကလှူဒါနပေးလှူလေးရှိတယ်လှူဒါနပြုရမှာနဲ့ပျော်မွေ့မှုရှိတယ်ဒီ 3 ချက်ဒီတရားတရားရှိသောသူရဲ့အမှတ်ကြောက်ပဲတဲ့နော်
Jadi perihal sadda atau keyakinan ini mungkin saya tidak perlu menjelaskan panjang lebar karena contohnya misalnya di kitab Anggutara Nikaya dijelaskan bahwa tiga syarat ya atau tiga sifat ya tiga ciri yang dimiliki oleh orang yang memiliki saddha dan itu saya udah lihat banyak di kalian gitu ya. Jadi bukan sesuatu yang spesial menurut saya. Jadi tiga hal itu apa? Yang pertama ingin ya atau ingin dan suka datang menjumpai dan menghormat ke orang yang memiliki sila. Nah, itu satu. Yang kedua adalah ingin dan suka mendengar dhamma. Yang ketiga adalah ingin dan suka melakukan kedermawanan, berdana gitu ya. ဒီကတခါကြီးဒီကမကြီးဒီတရားတရားနဲ့ပတ်သက်လို့တော့အကုန်ရှိပြီးသားပြည့်စုံပြီးသားပေါ့နော်ဒီအခြေအနေလေးမိမိတို့ကပိုးပြီးတော့တစားတဲ့တစားမြင့်တဲ့မြင့်အောင်ကြံ့ကြံ့ခံပြီးတော့ကျင့်သုံးသွားဖို့ပဲနော် Jadi saya melihat bahwa di umat-umat di sini ya memiliki sadha karena kalian memiliki tiga ciri ini. Nah, tapi juga selain kita jika sudah memiliki keyakinan seperti ini, maka tugas yang berikutnya adalah agar keyakinan ini bisa terjaga dengan baik dan semakin kuat gitu. Nah, itu yang adalah tanggung jawab kita bersama. ဒီမှာဘုရားရှင်ကမစိုးရင်ရဖို့အတွက်ကိုဟောတဲ့အခါမှာနော်အာလဝကဘလူးတဲ့လူပေါင်းလူလောကမှာနေသောအင်အားတထောင်လူပုဂ္ဂိုလ်တွေအနေနဲ့ဒီတရားလေးမျိုးကိုကျင့်သုံးထားမယ်ဆိုရင်တမလွန်ခီးကိုကူးတဲ့အခါမှာစိုးရင်စရာမလိုဘူးပူပန်စရာမလိုဘူးတဲ့ Jadi seperti yang tadi Buddha bilang bahwa jika seseorang yang memiliki saddha, mereka bisa menjalankan atau mempraktikkan 4 dhamma ini dan jika sudah menjalankan 4 dhamma ini maka dia tidak akan atau tidak perlu ya tidak bisa muncul kecemasan atau kekhawatiran perihal kehidupan mendatang. ဒါပါလေစိုးရင်စရာမလိုဘူးဆိုတဲ့နေရာမှာဥပမာထင်ရှားအောင်ပြောရရင်နော်ခီးသွားမယ်ဆိုပါစို့ဒါကကြီးတို့ပြပပဲဖြစ်ဖြစ်ပြကျွတ်မယ်ဖြစ်ဖြစ်ခီးသွားမယ်မိမိမှာသုံးဆောင်စရာဇရိတ်စခါပေါ့ ရိတ်ခါမပါဘူးဆိုရင်ပါတိတိုင်အောင်မလုံလောက်ဘူးဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေစိုးရိမ်နေရမယ်ပူပန်နေရမယ်ငါတော့ဘယ်နေရာဘလို့ခက်ခဲဘလို့အကြက်တဲတွေ့မလဲဆိုပြီးတော့ကြုံတွေးပြီးတော့ပူပန်နေရလိမ့်မယ်ပေါ့စဉ်းစားကြည့်ပေါ့နော်ဒီနေရာမှာ Ya, jadi perumpamannya seperti kalau orang ingin melakukan perjalanan ya atau Anda semua mungkin pernah ada pengalaman seperti itu, ingin melakukan perjalanan baik di dalam negeri ataupun ke luar negeri, pada saat itu mungkin akan muncul kekhawatiran jika Anda tidak memiliki misalnya barang-barang keperluan dalam perjalanan, misalnya cukup bawa makanan atau enggak bawa makanan gitu ya. Nah, kalau zaman sekarang cukup uang loh ya. Jadi kalau enggak bawa perlengkapan yang cukup, maka kita wajar cemas. Ya. Nah, tapi kalau kita semuanya itu cukup ya, ada makanan, ada uang dan lain sebagainya, maka mau melakukan perjalanan yang jauh pun enggak khawatir. Nah, ဥပမာတစ်ခုနဲ့ထပ်ပြောရရင်ကျောင်းသူကျောင်းသားဆိုပါစို့ပေါ့နော် ကျောင်းသူကျောင်းသားတယောက်ကသူ့ရဲ့သင်ရိုးပြတ်ထန်းစာပေါ့တစ်နှစ်တာလေ့လာရမယ်သူ့ရဲ့တန်းမှာလေ့လာရမယ်သင်ရိုးကိုသူကောင်းကောင်းမွန်မွန်မလေ့လာဘူးကောင်းကောင်းမွန်မွန်မသင်ယူဘူးလေ့ကျင့်မှုမပြုတ်လို့ဘူးဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာဒီကျောင်းသူကျောင်းသားဟာတကယ်တမ်းစာမွေးဝဲနဲ့နီးလာပြီဆိုလေပိုးပြီးတော့ပူပန်ရလေစာမွေးဝဲရောက်လေအခက်ခဲကြက်တဲ့ကြုံလေပဲ Jadi begitu juga untuk yang masih sekolah ya. Jadi bagi seorang pelajar, jika dia selama belajar itu tidak tekun, tidak serius belajar atau mengingat pelajaran yang sudah dipelajarin, maka di hari ujiannya ya biasanya takut, khawatir, itu pasti ya takut gagal lah dia ya. တကယ်ဓာတ်ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ပေါ့နော်ဓာတ်ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကခီးသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တခါကြီးတို့ကမှကြီးမှာခီးသွားရင်ပြည်တွင်းမဲ့ဖြစ်ဖြစ်ပြည်ပပဲဖြစ်ဖြစ်ရိတ်ခါပြည့်စုံပါတယ်ဆိုရင်ဘယ်နေရာဘလောက်ပဲဝေဝေရက်ဘလောက်ပဲကြာကြာစိုးရိမ်စရာမရှိဘူး
စိတ်ပူပန်စရာမရှိဘူးပေါ့အခက်ခဲမှန်သမျှဖြည့်ရှင်းစရာစရိတ်ပါတယ်စိုးရင်စရာမလိုဒီတက်နော်နောက်ကျောင်းသူကျောင်းသားကလည်းသက်ဆိုင်ရာတန်းမှာသက်ဆိုင်ရာသင်ရိုးကိုသင်ယူတယ်ကြေကြေပွန်ပွန်သင်ယူတယ်လေးလာမှတ်သားတယ်ဆိုရင်စာမေးပွဲနီးလာလေစိတ်ခွန်အားရှိလေပဲဖြည့်ရှင်စိတ်တွေပိုးပေါက်လေသူ့တဲ့ခွင့်ရတဲ့မြင့်မားလာမဲ့ခြင်းတွေကိုသိတော့ပိုးစိတ်အားတွေရှိလေပေါ့နော်စိုးရင်စရာမရှိဘူးပေါ့ Jadi sebagaimana jika orang ingin melakukan perjalanan tapi kalau modalnya atau makanan dan uangnya itu cukup, maka dia pasti tidak akan khawatir mau berapa lama pun perjalanan dia akan bebas dari kekhawatiran. Begitu juga jika seorang pelajar kalau dia menekuni pelajarannya dengan baik, semuanya dikuasai, maka mau ujian kapanpun dan ujian sesulit apapun, dia juga ada kepercayaan diri gitu bahwa peluang lulusnya itu akan tinggi. အဲ့ဒီပုံစံတိုင်းပေါ့ခရီးရိတ်ကပြည့်စုံပါတဲ့ခရီးသွားဟာမပူပန်စရာမလိုသလိုတစ်နှစ်တာမိမိဆိုင်ရာအတန်းမှာပေါ့တင်ရိုးကိုကြေပွန်စာတင်ယူလေ့လာထားသောကျောင်းသူကျောင်းသားအတွက်စိတ်ပူပန်စရာမလိုသလိုဒီတရားလေးမျိုးကိုကျင့်သုံးနေမယ်စူးစမ်းကျင့်ကြံမယ်ဆွဲဆွဲမြဲမြဲအားထုတ်နေမယ်ဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်ကျင့်သုံးနေမယ်ဆိုရင်ဘဝခရီးမဆုံးသည့်တိုင်အောင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ဘဝကူးကနေမှာဝမ်းနည်းစရာစိုးရိမ်ပူပန်စရာမရှိဘူးတဲ့ Jadi sama halnya jika kita di kehidupan ini betul-betul mempersiapkan atau menjalankan mempraktekkan 4 hal ini, maka pada saat melalui kehidupan ini pun kita tidak cemas dan waktu kita sudah mau berhadapan dengan masa depan kehidupan mendatang ya, waktu itu juga kita tidak khawatir, tidak cemas, tidak ragu. အဲ့ဒီတရားလေးမျိုးကထပ်ပြီးတော့မှတ်မိအောင်ပြောရင်သစ္ဆံဓမ္မောဒိတိစာကောတဲ့ဧဝံပစ္ဆနာသောစတိဒီတရားလေးမျိုးကိုကျင့်သုံးမယ်ဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်အတွက်တဏ္ဍာခီးကူးတဲ့အခါမှာဘဝကူးတဲ့အခါမှာတွေးမိတိုင်းစိတ်ပူပန်စရာမလိုတော့ဘူးတဲ့ Jadi 4 hal itu coba kita hafalkan lagi ya. Saca, ya, dhamma, diti, dan caga. Jadi 4 hal ini ya kalau kita kembangkan maka kita hendak khawatir ya. Mau pergi kemanapun nanti di masa depan, mau jadi apapun di masa depan tidak ada kekhawatiran. အဲ့ဒီလေးမျိုးထဲမှာနားလေရအောင်ပြောရင်ဦးဇင်းတို့သစ္စာဆိုတာမှန်ကန်စွာစကားမှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းတဲ့သစ္စာဆိုတာမှန်ကန်စွာစကားပြောဆိုခြင်းဓမ္မဆိုတာအိန္ဒြေတွေကိုဆုံးမခြင်းတဲ့ဓမ္မဆိုတာဦးဇင်းတို့အိန္ဒြေတွေဆုံးမခြင်းဆိုတာကမျက်စိနာနှာလျှာကိုယ်စိတ်ပေါ့ဒီဒွါရ6မျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လောဘဒေါသစသောတရားစိုးတွေမဖြစ်အောင်ဖြစ်သည့်တိုင်အောင်ဖြစ်တဲ့နှုံတာမမြင်မအောင်ကိုယ်စိတ်ကိုဆုံးမနေခြင်းတယ်နော်ဒါကဓမ္မသစ္စာဓမ္မဒိဋ္ဌိဆိုတာကလုံလဝိရိယပေါ့လုံလဝိရိယရှိမယ်စာကဆိုတာဒါနနဲ့တူတူပါပဲစွန့်ကြဲခြင်းလှူဒန်းခြင်းပဲဒီတရားလေးမျိုးပေါ့ 4 hal ya. Yang pertama adalah saca. Nah, saca ini ternyata mengacu kepada kejujuran katanya ya. Kebenaran atau kejujuran. Jadi mengucapkan atau melakukan hal-hal yang benar saja, yang jujur saja. Nah, terus itu saca. Yang kedua adalah dhamma. Dhamma itu sebetulnya artinya adalah jina. Nah, yang jina apa? Kita perlu menjinakan 6 indera ya. Indera-indera kita, jina bagaimana kok bisa jina? Jadi pada saat dari 6 indera ada kemungkinan kan batin kita kontak dengan 6 indera, dibantu dengan 6 indera kontak dengan objek di luar. Nah, waktu itu bisa muncul ya kotoran batin, loba, keserakan, dosa, kebencian, moha, kebutuhan batin atau delusi. Nah, waktu kita mau menjinakkan indera kita, artinya kita tidak izinkan itu keluar dari 6 indera kita. Nah, waktu itu baru dibilang bahwa indera kita jina. Yang kedua itu ya, jadi menjinakkan indera. Yang ketiga adalah didi. Didi ini mengacu kepada usaha, ketekunan, disiplin. Ya. Yang keempat, caga. Caga itu sebetulnya sama seperti berdana, berderma atau pelepasan. ဒီထဲမှာသစ္စာဆိုတာမှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းစကားမှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းပြောဒီနေ့ပြောရင်၅ပါးသီလထဲမှာဆိုရင်ဦးဇင်းတို့မူဇာဝါဒသိက္ခာပုဒ်ကိုစောင့်ထင်းခြင်းပဲတဲ့နော်
Jadi saca kalau kita lebih spesifik lagi di antara 5 sila Buddhis ya itu adalah tidak berbohong, yaitu menghindari dari ucapan bohong. မုသာဝါဒတိခါပုဂ္ဂိုလ်ဆောင်တည်ခြင်းတစ္ဆာမှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းပေါ့ဒီဥစ္စာနဲ့ဘာကိုစားပြုတယ်လဲဆိုရင်တစ္ဆာနဲ့ကသီလကိုစားပြုတယ်ပေါ့နော် Jadi waktu seseorang mengembangkan kejujuran seperti ini, artinya dia dengan baik sudah terkukuhkan secara silanya. တစ္ဆာနဲ့ဦးဇင်းတို့သီလကိုစားပြုတယ်ဆိုတာကဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဘုရားရှင်ဟောထားတဲ့တုတ်တန်လေးတစ်ခုရှိတယ်ရာဟုလောဝါဒတုတ်တန်နဲ့ဘုရားရှင်ရဲ့သားတော်ရှင်ရာဟုလာပေါ့နော်ကိုရင်ငယ်ဘဝမှာဘုရားရှင်ကဆုံးမတယ်မှန်ကိုဥပမာပေးပြီးတော့နော်ဒီမှာလဲစိတ်ဝင်စားစရာတော့များစွာကောင်းတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာလဲချုပ်ပြောရရင်မှန်ကိုဥပမာပေးနေနောက်တစ်ဆင့်ရေခွက်ကိုပေါ့ရေခွက်ကိုဥပမာပေးတယ်မှန်ကနေတစ်ဆင့်နောက်ရေခွက်မှာဆိုဘယ်လိုလဲဆိုရင်ဒီမှာပထမဆုံးရေနဲ့ပြတယ်နောက်ပြီးတော့ရေကိုမှောက်ပြတယ်ရေနဲ့ပြတော့ကဒီထဲမှာပါရှိတယ်ရေရှိတယ်ပေါ့ရှင်ရာဟုလာကဖြစ်တယ်ရေသွန်းပြတော့ပါရှိတော့ဘာမှမရှိတော့ဘူးဥပမာပေးတာပေါ့နော်ပြောချင်တာကမူသားပြောသောပုဂ္ဂိုလ်ဆိုရင်ဒီရေခွက်ထဲကရေသွန်းလိုက်တယ်လို့ပဲတဲ့သူ့မှာကောင်းတဲ့တရားဘာမှမရှိတော့ဘူးတဲ့မရှိတော့ဘူးဆိုတာကသူမကျူးလွန်ဝင်သောအကုသိုလ်ဆိုတာမရှိတော့ဘူးတဲ့နော်ဒါကြောင့်ဒီသစ္စာနဲ့ကသီလကိုစားပြုခြင်းပါပဲ Jadi kenapa dijelaskan bahwa dengan hanya menjalankan kebenaran atau bersikap jujur, itu artinya seseorang sudah terkukuhkan secara sila, moralitasnya itu udah kuat gitu ya. Nah, seperti contohnya di Rahulawada Sutta, ya satu sutta ini juga sangat menarik sutanya, tapi Sedo juga lagi-lagi simpulkan saja ya. Jadi waktu itu Buddha memberikan owada atau wejangan kepada Rahula, yaitu anaknya sendiri ya, waktu itu sudah samanera. Jadi waktu itu mengajarkan Rahula bahwa seolah-olah itu seperti mangkuk air ya. Tadinya mangkuk ada isi air, tapi waktu mangkuk dibalik, air sudah sama sekali tidak ada. Ya. Nah jadi dengan perumpamaan itu Buddha menjelaskan bahwa jika seseorang itu berani gitu ya, berucap bohong, maka seperti air itu yang tadinya ada kebenarannya, tapi waktu sudah dibalik itu, maka kebenaran itu sudah tidak ada lagi. Nah, begitu juga kalau seseorang itu berbohong ya, maka seperti seolah-olah gitu ya, bahwa nggak ada lagi moralitas yang dia tidak berani langgar. Jadi sekali satu terlanggar, maka yang lainnya dia semua berani langgar gitu, menurut Buddha ya. Jadi waktu itu kualitas apapun sudah tidak ada lagi di orang ini kalau seorang itu berani berucap bohong gitu. ဒါကြောင့်သီလရဲ့အခြေခံချုပ်ဟာသစ္စာပေါ့နော်မှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းမှန်ကန်စွာမပြောဆိုတော့ဘူးဆိုရင်တခြားသောအကုသိုလ်တွေမကျူးလွန်ဘူးမူသားပြောသောပုဂ္ဂိုလ်အတွက်မကျူးလွန်သောအကုသိုလ်ဆိုတာမရှိတော့ဘူးတဲ့နော် Ya, jadi oleh sebab itu juga di sini saca hanya berucap jujur saja, tapi itu semua mewakili sila katanya ya. Karena orang yang berbohong maka semua sila yang lain pun berani dilanggar. နောက်တစ်ချက်ကဓမ္မပေါ့အိန္ဒြေတွေကိုမျက်စိနာနာလျာကိုစိတ်ဒီ6မျိုးကိုဆုံးမခြင်းတဲ့ဆုံးမတယ်ဆိုတာကအကုသိုလ်လောဘဒေါသမောဟအကုသိုလ်တရားတွေမဝင်အောင်ပေါ့မျက်စိကိုကြောင်းပြုပြီးတော့လည်းပဲလောဘဒေါသမဖြစ်အောင်နားကိုကြောင်းပြုပြီးတော့လည်းပဲလောဘဒေါသမဖြစ်အောင်နောက်နှာခေါင်းလျာကိုပေါ့စိတ်အတွေးခေါ်တဲ့တောင်မှာပဲလောဘဒေါသမဖြစ်အောင်စွမ်းနိုင်သမျှထိန်းသိမ်းရမယ်တဲ့နော် Jadi kualitas yang kedua atau dhamma yang kedua adalah apa? Dhamma ya, dhamma. Jadi itu adalah artinya jina. Jina secara 6 indranya jina. Nah, contohnya ya kadang kotoran batin karena mata ya ngelihat hal yang indah muncul keserakahan atau ngelihat satu hal bisa muncul benci ya marah. Jadi ngelihat satu hal malah jadi bodoh batinnya, jadi delusi, berfantasi. Nah, jadi dari satu indera pun juga bisa muncul loba dosa moha. Nah, begitu juga kita harus melindungi diri kita tuh supaya dari 6 indera termasuk batin ya sebisa mungkin
senantiasa untuk selalu menjinakkan kondisi batin kita agar dari indera itu tidak muncul kotoran batin. ဒီလိုအင်္ဒြေတွေကိုဆုံးမတဲ့နေရာမှာထိမ့်သိမ့်တဲ့နေရာမှာပေါ့လွယ်တော့မလွယ်ဘူးဆိုရင်မလွယ်တဲ့နေရာမှာတခါကျတော့တခါမှကျတော့ကိုစမ်းစစ်ကြည့်နော်စိတ်ရဲ့သဘောတဘာဝကဦးဇင်းတို့တခါစမ်းစစ်ကြည့်ဖြစ်ဖို့တဲ့အခြေအနေလေးတွေမဖြစ်တဲ့စိတ်ထားမဖြစ်ချင်တဲ့စိတ်ထားတွေလည်းဖြစ်တတ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်ဆုံးမရခက်ခဲတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်စိတ်ဓာတ်ရဲ့စိတ်နှလုံးရဲ့တင်းမာနေမှုကြောင့်ဆုံးမရခက်ခဲတယ်ပေါ့ Jadi ini apa singkat ya, tapi jika sungguh-sungguh untuk dipraktekkan itu bukan perihal yang sepele, sesuatu yang sulit ya sungguh. Jadi misalnya karena waktu itu ya batin kita tuh sedang muncul kotoran batin. Jadi waktu batin itu muncul kotoran batin, batin itu seperti lagi keras gitu. Nah, oleh sebab itu kalau langsung mau dijinakkan itu bukan perihal yang mudah. အဲ့လိုဆုံးမရခက်ခဲတဲ့အရာဆုံးမစိတ်ရဲ့တင်းမာမှုတွေဖြစ်နေပြီဆိုရင်ဦးဇင်းတို့စိတ်ကိုဆုံးမလို့လွယ်အောင်လုပ်တဲ့နည်းစနစ်ကဦးဇင်းတို့စိတ်နူးညံ့အောင်ပေါ့နော်တရားနှလုံးကျင့်သုံးမှုပဲရှိတယ်တရားနှလုံးကျင့်သုံးမှုရှိပြီဆိုရင်ဦးဇင်းတို့စိတ်စင်မှာလောဘဒေါသစသောတရားဆိုးတွေတိတ်မဖြစ်တော့ဘူးဖြစ်နေလာမယ်ဖြစ်နေလာရင်စိတ်ယုံမှမှုစိတ်သေးသိမ်သောမကောင်းသောစိတ်ထားတွေဖြစ်မှုကနေသွားမယ်ဖြစ်ခဲ့တဲ့တိုင်အောင်ဆုံးမလို့လွယ်တယ်တရားထိုင်ခြင်းရဲ့ဂျိုကျေးဇူးပေါ့နော် Jadi untuk sekarang kan kondisi batin tuh sedang keras gitu ya, diumpamakan seperti keras mengeras karena kotoran batin. Jadi yang paling efektif untuk melunakkan batin itu adalah merenungkan dhamma. Jadi kalau kita memikirkan dhamma, merenungkan dhamma, maka batin itu tuh mudah lunak gitu. Nah, jadi kadang-kadang itu sebelum batin itu menjadi keras, kita juga harus jaga bahwa kondisi batin itu biar terus lunak gitu. Maka itu lebih mudah dijaga. တခြားသောနည်းလမ်းနဲ့ဆုံးမဖို့မလွယ်ဘူးစိတ်ရဲ့သဘောတဘာဝနော်တကယ်လို့မဖြစ်ခြင်းတဲ့စိတ်ထားတွေမဖြစ်ရအောင်မဖြစ်တဲ့စိတ်ထားမျိုးတွေမဖြစ်ရအောင်မဖြစ်ချင်ဘူးဆိုရင်တရားနှလုံးကျင့်သုံးမှပဲကျင့်သုံးမဲ့ဆိုရင်ဦးဇင်းတို့လောဘဒေါသမောဟတွေနေလာမယ်မဖြစ်တဲ့စိတ်ထားတွေမဖြစ်ချင်တဲ့အတိုင်းမဖြစ်တဲ့မှုဆိုပြီးတော့ဆုံးမရင်လွယ်တကူဆုံးမနိုင်တယ်ပေါ့ဒီဓဝါရ6မျိုးလို့နဲ့ဆုံးမနိုင်တယ်ပေါ့နော်မဖြစ်အောင်ထိမ့်သိမ့်နိုင်တယ်ပေါ့ Jadi untuk orang yang misalnya mau menjinakkan 6 inderanya itu ya salah satu jalannya adalah untuk selalu merenungkan dhamma. Jadi jika kita selalu kayak menjaga ya yang kotoran batin yang belum muncul supaya tidak muncul ya. Kotoran kebajikan yang sudah seharusnya muncul maka kita mau munculkan itu adalah menjaga kondisi batin untuk lunak dengan terus merenungkan dhamma. ဒါကြောင့်ငါကြီးတွေကိုယ်စိတ်ကိုဆုံးမခြင်းနဲ့ဆုံးမလို့လွယ်ခြင်းနဲ့ကိုယ်စိတ်ထားတွေဖြူစင်ခြင်းနဲ့မြင့်မြတ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီတရားထိုင်မှုကရေးကြီးတယ်ပေါ့နော်မိမိတို့စွမ်းနိုင်တယ်လားပေါ့နော်မိမိတို့တစ်ဖက်ကလည်းစီးပွားရေးလုပ်ကိုင်ရတာဖြစ်တော့ညဘက်ပဲဖြစ်ဖြစ်မနေ့အိယာတာပဲဖြစ်ဖြစ်လေ့ကျင့်လေးရတော့ဒါတရားကျင့်သုံးတဲ့နဲ့တရားထိုင်တဲ့နဲ့ပေါ့စိတ်ဆုံးမလို့လွယ်အောင် Jadi untuk mempertahankan kondisi batin yang seperti itu, juga untuk mengembangkan kondisi batin yang lebih baik, maka perlu berlatih, khususnya meditasi. Memang nggak mudah untuk berumah tangga karena keseharian kalian adalah bermata pencarian, tapi setidaknya gitu sebelum kalian tidur malam ya meditasi. Terus waktu bangun pagi dimulai hari dengan meditasi. Nah karena meditasi itu membuat batin kita tuh jadi lunak. သစ္စာဓမ္မနှစ်ခုပြီးသွားပြီပေါ့နော်နောက်ဆုံးချက်ပေါ့တတိယချက်ကိုခဏထားပြီးနောက်ဆုံးချက်ကစာကပေါ့စာကဆိုတာပေကံခြင်းစွန့်ကြဲလှူဒန်းခြင်းနဲ့နော်ဒီစွန့်ကြဲပေကံလှူဒန်းတဲ့နေရာမှာလေတက္ကကြီးတို့တက္ကမကြီးတို့တကယ်ဘုဟုတုတဖြစ်ဖွယ်ပေါ့ဖျားရှင်ကဥစ္စာပစ္စည်းကိုသုံးဆွဲတဲ့နေရာမှာတတ်မှတ်ချက်ပေးထားတယ် Jadi sekarang 2 sudah dijelaskan, yang ketiga mungkin saya udah skip dulu. Jadi yang keempat, jaga perihal kedermawanan atau berdana gitu.
Nah, perihal berdana ini ya Buddha juga ada mengajarkan kita setiap kali menggunakan barang-barang kebutuhan ya, itu ada hal yang harus dilakukan. ဖျားရှင်ကသူကိုယ်တိုင်ကတော့ပါရမီဖြည့်ခဲ့တဲ့အခါမှာပစ္စည်းဥစ္စာတွေအိတ်သွန်ဖာမောက်လှူခဲ့တယ်ပေါ့ပြင်ပပစ္စည်းဥစ္စာတွေလှူရုံမကဘူးသူ့ရဲ့သားမယားကိုယ်လက်အင်္ကာတွေမျက်စိတွေထိအောင်လှူခဲ့တယ်ပေါ့နော်သို့တော့သူကိုယ်တိုင်တရားတွေကိုဟောတဲ့အခါမှာတော့ဒီအဆင့်ထိအောင်မခိုင်းဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင်မနိုင်တော့လို့ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်တရားတွေခိုင်းတဲ့အခါကျတော့ခွဲရမ်းချပြီးတော့ခိုင်းတယ် Jadi untuk Buddha sendiri seperti yang kita sudah ketahui bahwa selama beliau mengumpulkan parami sebagai seorang bodhisatta, tidak hanya barang eksternal saja yang beliau sudah dermakan, tetapi juga bahkan anak, istrinya, bahkan anggota tubuhnya, matanya sendiri dan hidupnya yaitu pernah didermakan. Tapi Buddha juga sadar bahwa enggak semua orang bisa melakukan itu. Jadi waktu Buddha mengajarkan khususnya ke umat awam, Buddha mengajarkan untuk melakukan hal ini. အဲ့လိုခွဲတန်းချတယ်ဆိုတာကလည်းပဲလှူရှင်တွေပေါ့နော်လှူတကာတွေလှူတဲ့အခါမှာဒီဘဝရဲ့ယက်တည်မှုလည်းမထိခိုက်ရအောင်ပေါ့နော်ဒီပုံစံမျိုးနဲ့ဘုရားရှင်ကတတ်မှတ်တယ်ဘဝယက်တည်မှုလည်းဆင်ပြေအောင်တစ်ဖက်ကလည်းကုသိုလ်ဖြစ်အောင်အဲ့ဒီမှာတတ်မှတ်တဲ့နေရာမှာချက်၄ချက်ပေါ့မိမိရသောဝင်ငွေပမာဏပေါ့နော်ဥပမာတသိန်းထားပါတော့တသိန်းဖြစ်မဲ့ဆိုရင်၄ပုံပုံလိုက်မယ်ပေါ့နော်နှစ်ပုံကိုမိမိရဲ့စီးပွားရေးလုပ်ငန်းနဲ့ယင်းနှမြုပ်နှံမယ်တဲ့ကြံတဲ့တပုံကိုဦးဇင်းတို့အိုဇာမင်းစာပေါ့နောင်ရေးအခါမှာခက်ခဲကြုံရင်အရေးကြောင်းရှိရင်ကျမ်းမာရေးကိစ္စအတွက်ထားမယ်တဲ့ကြံတဲ့တပုံကိုတော့မိမိသုံးမယ်တဲ့နော် Oke, jadi waktu Buddha mengajarkan ke umat awam khususnya bagaimana berderma ya, Buddha membagi ya, porsinya gitu. Jadi misalnya Anda memiliki pemasukan sebulan 100.000 gitu. Nah 100.000 ini kita bagi 4 porsi katanya. Nah 2 porsi maksudnya berarti setengahnya ya 50.000 itu untuk menjalankan lagi. Jadi untuk diputar gitu ya, untuk support lagi ke mata pencariannya. Kemudian 25.000 berarti seperempatnya itu untuk disimpan, ditabung ya. Nah, karena nanti misalnya ada keperluan di masa depan, ya, itu tiba-tiba bisa keluar. Nah, seperempatnya lagi 25.000 ya, itu adalah untuk digunakan, untuk dinikmati. အဲ့ဒီမှာဘုရားရှင်ကလှူရမယ့်အရာကဘယ်ထဲကထုတ်ပြတယ်လဲဆိုရင်နောင်ရေးအတွက်ထားတဲ့ထဲကလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်စီးပွားရေးဥစ္စာတွေရင်းနှီးမြှုပ်နှံရမယ်နှစ်ပိုင်းနှစ်ပုံတွေကလည်းမဟုတ်ဘူးဘယ်ထဲကလဲဆိုတော့မိမိရဲ့နေ့စဉ်ပေါ့သုံးတဲ့ရိတ်ခါတွေထဲကနေမှမိမိအတွက်လည်းမျှတအောင်ခွဲဝေပြီးလှူဒန်းဖို့စာကားပြုဖို့အတွက်ဘုရားရှင်ကသတ်မှတ်ချက်ပေးထားတယ်ပေါ့ Jadi kalau kita lihat dari 4 porsi ini, berdana yang mana? Atau enggak berdana? Jadi Buddha di situ kalau kita lihat ya, dari yang disimpan juga bukan, dari yang dipakai untuk bermata pencarian juga bukan, tapi yang dipakai atau dinikmati oleh diri sendiri itu termasuk berdana. Nah, jadi maksudnya waktu make juga ingat berdana gitu ya. ဒါဆိုရင်ဦးဇင်းပြောခဲ့တဲ့၄ချက်ပေါ့နော်ပထမဆုံးသစ္စာကသီလကိုကိုစားပြုတယ်သီလပေါ့စကားကိုမှန်ကန်စွာပြောဆိုခြင်းဒုတိယချက်ဓမ္မအိန္ဒြေကိုဆုံးမခြင်းဒါကတော့တရားအားထုတ်ခြင်းနဲ့ခင်းပြီးတော့မလွယ်နိုင်တဲ့ခြေနေပေါ့တတိယစတုထအချက်၄ခုမြောက်ချက်ကဒါနပေါ့အစဉ်တကူပြောလိုက်ရင်ဒါနသီလဘာဝနာ၃မျိုးစုံသွားပြီပေါ့ Jadi kalau kita simpulkan ya dari 3 hal yang sudah disebutkan ini kan berarti yang pertama saca itu perihal sila, nah terus perihal menjinakkan indera itu perihal meditasi atau bhavana, nah kemudian caga atau kedermawanan ini perihal dana, jadi semua udah dana, sila, bhavana sudah 3. အဲ့ဒီဒါနသီလဆုံးထားတာကိုဦးဇင်းပြောတဲ့ချက်၄ချက်ပေါ့နော်ဒါသစ္စာဓမ္မဒိဋ္ဌိစာက၄ခုပေါ့၄ခုထဲမှာတစ်ခုကြံနေတယ်နော် Jadi di antara 4 hal yang Buddha anjurkan di sutta tersebut kan ada saca, dhamma, diti, dan caga. Nah 3 kita sudah bahas di sini, yang 1 sisa adalah diti. အဲ့ဒီဒိဋ္ဌိကဘာလဲဆိုတော့လုံလဝိရိယလုံလဝိရိယစ조사အားထုတ်မှုပေါ့လုံလဝိရိယဆိုတာက2မျိုးရှိပါတယ်ကိုယ်နဲ့ပြုရင်လည်းကာယိကဝိရိယပေါ့ကိုယ်နဲ့အားထုတ်ရင်ကိုယ်လက်တဲ့ပြုမယ်ဆိုရင်ကာယိကဝိရိယစိတ်နဲ့ကြောင်းကြပြုမယ်ကြောင်းကြထားမယ်ပေါ့
ငါဒီလောက်ကိုလောက်ရမယ်မမေ့စေရဘူးကိုယ့်ဘာကိုစိတ်အားမြင့်ပြီးတော့စိတ်ခွန်အားအကြောင်းကြစိုက်နေတယ်ပေါ့ဒါမျိုးဆိုရင်စေတသိက်ကဝိရိယပေါ့ Jadi untuk ya, ya, perihal dhiti ya, dhiti itu adalah usaha atau wirya di sini energi ya, semangat. Waktu menjelaskan tentang semangat, Buddha menjelaskan ada dua jenis usaha atau semangat ini. Yang pertama adalah secara fisik, jasmani, kita berusaha secara fisik. Yang kedua adalah dari batin. Batinnya harus berusaha mengusahakan sesuatu. ဒါဆိုရင်ခုဒီလုံလဝိရိယနဲ့ဘယ်လိုဒီတရားလေးမျိုးဘယ်လိုကျင့်မလဲဆိုရင်နော်ဒါနရဲ့ဥဆုံးကသစ္စာပေါ့တိလဒုတိယကဓမ္မဘာဝနာလေးခုမြောက်ကစာကဒါနပေါ့ဒီကိုပြောရင်ဒါနတိလဘာဝနာဒီသုံးမျိုးကို၄ခု၃ခုမြောက်လုံလဝိရိယနဲ့ကြိုးစားနေရမယ်တဲ့ထောက်ပံ့နေရမယ်ပေါ့နော် Oke, jadi di antara 4 hal tersebut kita sudah tahu bahwa ternyata 4 hal ini mengacu kepada dana, sila, dan bhawana, 3 yang di awal ya. Nah, tentunya untuk melakukan kedermawanan, menjalankan moralitas, dan meditasi, semua butuh energi, semua perlu usaha. Nah, jadi usaha ini harus kayak melindungi gitu ya, 3 ini untuk selalu dikembangkan. ဒါကြောင့်တခါကြီးဒီလုံလဝိရိယနဲ့ပေါ့နော်ကာယိကဝိရိယနဲ့ကောစေတသိက်ကဝိရိယနဲ့ကောဒီကြိုးစားအားထုတ်မှု2မျိုးနဲ့ရှေ့ကဒါနတိလဘာဝနာတွေကိုမြဲတမ်းပေါ့နော်စွန့်နိုင်သမျှပေါ့မိမိတို့စိတ်ကိုမြင့်တင်ပြီးတော့ကျင့်သုံးနေမယ်ဆိုရင်ဘုရားရှင်ကအာလဝကဘလူကိုဟောတဲ့အတိုင်းဘဝတစ်ခုစွန့်လို့နောက်ဘဝကိုကူးရမယ်ဆိုရင်စိတ်ဝမ်းနည်းစရာမလိုဘူးတဲ့နော် Jadi dari sini kita udah bisa simpulkan bahwa selama hidup kita harus terus berusaha baik dari fisik, secara jasmania, juga secara batinias dari mental kita selalu berusaha untuk mengembangkan kedermawanan, moralitas, dan juga meditasi. Semampu kita, ya sesuai prioritas hidup kita. Nah, manfaatnya apa di dalam kehidupan ini kita tidak cemas, juga setelah kita harus meninggalkan tubuh jasmani ini, waktu kita berhadapan dengan kehidupan mendatang juga tidak ada rasa khawatir. ဘဝမှာပေါ့နော်တဘဝလုံးတခါကြီးတို့တခါမကြီးတို့ကိုလက်ရှိချိန်ခါလက်ရှိအသက်အရွယ်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဘဝဇာတ်ကြောင်းကိုပြန်ပြီးတော့နောက်ကြောင်းပြန်စဉ်းစားပြီးစစ်တမ်းထုတ်ကြည့်မိမိရဲ့ပြုမှုနေထိုင်တွေကကျင့်သုံးမှုတွေကမှားရင်မှားတယ်လို့မကောင်းရင်မကောင်းတယ်လို့နောင်တရမယ်ခုချိန်နေထိအောင်ပြန်ပြီးတော့စမ်းစစ်လို့ပြန်ပြီးတော့ဝေဖန်လို့မိမိရဲ့ဘဝကတကယ်ဖြူစင်ခဲ့တယ်ကောင်းမြတ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်ခုချိန်ထိအောင်တခါကြီးတို့စိတ်ချမ်းသာရမယ်စိတ်ခွန်အားရှိရမယ် ခွန်အားရှိနေမယ်ပေါ့ဒီပုံစံတိုင်းပဲဒီတရားလေးမျိုးကိုကျင့်သုံးမယ်ဆိုရင်ဒီပုဂ္ဂိုလ်အတွက်စိတ်ခွန်အားရှိစေရစိတ်ချမ်းသာစေရဆိုရင်ကင်းဖို့အတွက်ပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ် Jadi contohnya juga dalam kehidupan sehari-hari kita, jika kalau kita merenung gitu ya atau mengevaluasi perjalanan hidup kita gitu. Kalau kita banyak melakukan hal yang tidak baik, biasanya kita akan sesal. Kita juga akan khawatir bahwa akibatnya satu hari akan datang menimpa kita. Nah, tapi kalau waktu kita mengevaluasi, kita lihat, oh saya banyak melakukan kebajikan, saya banyak melakukan hal-hal yang bagus, maka kita hanya akan bangga pada diri sendiri, lebih menghargai diri sendiri, dan yang paling penting adalah batin kita tuh bersemangat gitu, bersemangat dan bahagia. Nah seperti itu juga nanti satu hari kita akan meninggalkan tubuh ini, juga bayangkan kalau kita dalam keadaan bersemangat, berbahagia, tidak cemas seperti itu. ဒါကြောင့်ကိုပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပေါ့နော်ဒီသစ္စာဓမ္မဒိဋ္ဌိစာကဒီတရား၄မျိုးပေါ့ဒါနသီလဘာဝနာကိုလုံလဝိရိယနဲ့အမြဲတမ်းပံ့ပိုးပြီးတော့ဘဝတစ်သက်တာမှာတခါကြီးတော့စိတ်ချမ်းသာတဲ့ချမ်းသာရအောင်စီးပွားရေးခြေနေရောပေါ့နော်ဘဝအတွက်ကောချမ်းသာတဲ့ချမ်းသာရအောင်ကျင့်ကြံနိုင်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်ဦးဇင်းတို့တရားနိဂုံးချုပ်ကြမယ်ပေါ့နော် Oke, sebagai kesimpulan akhir ditutup dari hari ini, ceramah hari ini ya, jadi kita menurut sutta ini Buddha mengajarkan kita untuk selalu mengerahkan usaha kita, baik secara fisik maupun batin, mengusahakan untuk mengembangkan kedermawanan, menjaga moralitas kita, dan juga menjinakkan 6 indera kita. Semoga dengan pemahaman ini ya,
Dan latihan ini kita bisa terbebas dari rasa cemas, senantiasa bahagia dalam hidup kita, dan khususnya waktu kita harus berhadapan dengan kematian kita, ya kita juga terbebas dari semua rasa cemas. Oleh sebab itu, makanya saya memberi judul malam hari ini, ceramahnya adalah tempat bersandar yang bebas dari segala kecemasan. Sadu, sadu. ချိန်9မိနစ်လောက်တော့ပြေးလိုက်ပါဦးမယ်နော်ဒီဦးစင်းဟောတဲ့ထဲကပေါ့အကယ်၍မရှင်းလင်းတာများပါခဲ့ရင်အကကြီးတွေခမကြီးတွေမေးနိုင်တယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့မေးစရာမရှင်းလဲအမျှဝေပြီးတော့တိန်းတော့မယ်ပေါ့နော် Saya memberi 5 menit untuk kalau jika ada yang bertanya tentang yang tidak jelas dibabarkan malam hari ini. Jika tidak ada pertanyaan maka kita tutup dengan pelimpahan jasa. Rakan Sedama, adakah yang ingin bertanya? Satu pertanyaan saja. Oke. Sepertinya tidak ada yang ingin bertanya, Bante. အဲ့ဒါဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ဒီညကိုတခါကြီးတို့ခမကြီးတို့ဆိုရင်တရားနာယူထားတဲ့ဓမ္မတဝနာကုသိုလ်တွေပေါ့နော်တဏှာကြီးခွဲလုံးနာယူထားရဒါဒီတို့အတွင်းမှာတောက်ချဓမ္မတဝနာကုသိုလ်တွေဖြစ်နေတာပဲနောက်တစ်ခုကတရားနာပဋိသတ်ချင်းချင်းတွေအတွက်ထိုင်ဖို့အတွက်ဝေယဝစ္စတွေပြုကြတယ်ခင်းနေထိုင်ကြတယ်ဟောတရားဟောမဲ့ရှင်မြတ်များလည်းထိုင်ဖို့အတွက်ဒါဝေယဝစ္စကုသိုလ်တွေပေါ့နော်ဒီကုသိုလ်တွေကိုအာယုံပြုပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဆူတောင်းမျှဝေကြမယ်ပေါ့ Jadi malam hari ini kalian sudah melakukan banyak kebajikan ya dengan mendengarkan dhamma. Mendengarkan dhamma juga adalah satu jenis kebajikan dan juga kalian sudah melakukan pelayanan ya kepada satu sama lain ke sesama pendengar malam hari ini karena misalnya untuk menyiapkan alas duduknya, juga menyiapkan tempat untuk ceramah bagi yang memberikan ceramah. Nah, jadi semua kebajikan ini kalian jadikan objek, maka kita akan melakukan pelimpahan jasa. Mayang Bande Mayang Bande Jadi Jara Jadi Jara Maranadihi Maranadihi Dukhehi Dukhehi Mojanataya Mojanataya Subadi Banadi Supati Panadi Sangha Guna Sangha Gunang Odesa Udisa Dana Danam Dema Dema Silang Silang Samadhiyama Samadhiyama Bodhadi Buddhadi Radanadayam Ratanatayam Radanandi Gacchama Sarananti Gacchama Dhamma Dhammam Sunama Sunama Bodhadi Buddhadi Radanadayana Ratanatayana Veyavacam Veyavacam Karoma Karoma Ettavataca Ammehi Ettavataca Amhehi Sambadam Punya Sampatam Sambhatang punya sampadam Sabbe Dewa Anumodantu Sabbe dewa anumodantu Sabbe Buddha Anumodantu Sabbe bhuta anumodantu Sabbe Saddha Anumodantu Sabbe satta anumodantu Sabba Sambadi Siddhiya Sabba sampatti siddhiya Idame Nyadina Hodu Idame nyatinam hotu Sukhida Hondu Nyadeyo Sukhita hontu nyatayo Idame Nyadina Hodu Idame nyatinam hotu Sukhida Hondu Nyadeyo Sukhita hontu nyatayo Idame Nyadina Hodu Idame nyatinam hotu Sukhida Hondu Nyadeyo Sukhita hontu nyatayo Imina Punya Kamena Imina punya kamena Mame Bala Samagamo Mame
bala samagamo, စတံစမဂမောဟောတု satang samagamo hotu, ယာဝနိဗ္ဗာနပတ္တိယ yawa nibbana patiya, ဣတံမေပုညံ idang me punya, နိဗ္ဗာနသ nibbanasa, ပัจเจယောဟောတု pacayo hotu, မမပုညဘာကံ mama punya bhaga, သဗ္ဗသတ္တာနံ sabasatana, ဘာချေမိ ajemi, တေသဗ္ဗေ te sabbe, မေသမံ me sama, ပုညဘာကံ punya bhaga, လဗန္တု labhantu, sadhu, sadhu, sadhu. สุขิติဟောတုสမောကစေဟဓမ္မဘာဟကိယ Sadhu, sadhu.